Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára beggún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Toi aziya de asé, añárar ibá de asé, ei Ra Institute de asé, ibá first talk show. Toi añára hás gorí ibálla plan gorí beci deri ór. Añára hás gorí ei institute yián de asé establish gorí loti. Añára uggwá talk show gorí buli yián de asé, añárar progress area, añárar de asé development, ba endor, ba endor, hoddur, toi añára de asé plan ibá gorí beci deri ór, toi alhamdulillah aziya de asé añára ei talk show ibá hodún question loi de asé, ere ze Ra Institute or mazé báiyain de asé, ze role loi de asé play gorer, báiyain hín loi hodún question gorá giyé, toi ín de asé añára inshallah beggún discuss goijjum. Toi añára hás gorí de asé añára 3 bosóror añára de asé añára ki goijjí bo, añárar accomplishment ki, ki accomplishment ki, añárar contributions, toi añára hoddur, añárar báiyain dóri de asé añára hoddur develop gorí faijjí, báiyain dóri. Yiánor be añára hás gorí, inor de asé discuss goijjum, inshallah. Toi añí hás gorí añárar ei CSC báiyain dóri beci cúkuriya, onora beggúne de asé ei kimoti time diyére de asé, onora beggúne cúndor gorí fottí din de asé time diyé onora. 2-3 gonta, 3-4 gonta dóri onora beggúne time diya gorí, yiánor añára beci ei de asé acknowledge gorá za, onorar ei contribution yiánoré. Beggúne cúkuriya. Toi inshallah añára de asé ei talk show cúru goijjum. Báiyain beggúnore ei talk show ibá ze zedún báiyain de saibo, báiyain de saibo, onora beggúnore de asé ei assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum. Añí de asé niki añárar Master Kaiser Hussain, zibá asé añárar RRF or founder, toi zibá niki establish goijjé, ibáre diyan, añí sual goijjum, acá gorí, sare sual or juab kintu dibo. To one de asé niki, RRF, añárar Ra institution ibá start goijjé de, funding goijjé de, yiánor kahani gánore añáráre buzái faribá né? Ar onore kiyólla buliyére one de asé niki ei initiative yián loiyé de. To ar de asé niki onore hon hon torofor mazé hon hon manúic ókkole ei yiánore start goríbar somot modot goijjé. To ar de asé niki onor de asé niki journey, start goijjé de híyan lóti e foijjonto hondilla accíl, yiánor babote ekkena gorí añáráre buzái don, meherbani gorí. Assalamu alaikum. Añí cúkuriya, añí onor beci cúkuriya, alhamdulillah. Ei, one question gorí asé Allah. Toi añí de asé beci ei short time or mazé ei buzáibolla kucíc goijjum, inshallah. Añár to time asé beci limited hísabe. Toi añí hás gorí 2022 lóti ei de asé, platform hás gorí institute yiánor de asé, to establish gorá giyé, añárar hodún de asé, ei báiyain loiyére. Te ibá hás gorí establish gorá giyé de, kiyólla establish gorá giyé, añárattu hás gorí research institute kiyólla gorá giyé. Toi añí de asé hás gorí beci, añárar báiyain loi oinno oinno online course or mazé beci, meet óitam, oinno oinno ei platform ot de asé online course ókkol ditam, oinno oinno different de asé subject or uore. Toi ín loi añí báiyain loi beci ei de asé endilla ei communication ekkán añáráttu asé build up óiye. Toi añí báiyain hodún lok pai de beci, beci mani, beci dedicated, ar de asé taráttu ekkán learning goríbolla beci ekkán de asé passion asé, nizor life ore kengori develop goríbo, at the same time community mazé kengori contribution dibo, yián ekkán añí taráttu beci dekí. Toi hás gorí research institute yián kiyólla gorá giyé hoilé, añí báiyain beci lok pai de, añárar báiyain de mashallah beggúnor de asé, leká fora beggún thík. Toi añárar hás gorí añáráttu research ibá kiyólla gorá giyé hoilé, toi research or babot de asé, research hoilé ibá hás gorí añárar lá hoddur important hén hoilé, añárar koumor hás gorí beci important. Kiyólla hén hoilé, añárar zedún niki ei de asé kahani ókkol añárar yar agor, 100 bosóror agor, 200 bosóror agor, 50 bosóror agor, 10 bosóror agor, 5 bosóror agor, zedún niki mamela ókkol asé, toi ín beggúnore zainto sailé añára hás gorí añáráttu research gorá foribo. Toi añáráttu research goillé be añára ín beggún buzí faijjum de. Añárar hal haliyot, añárar zedún niki añárar zulum ókkol soillé, añárar zedún niki ei de asé, ei ki hoó, zedún niki añárar zulum goijjé, añárar zedún niki ei mani añárar koum zedún niki luksan óiye, hon halotor mazé hondilla hondilla óiye, hon bosóror mazé hondilla hondilla óiye. Toi ín beggúnore de asé, añára cúndor gorí de asé, zani faijjum de, buzí faijjum de, añára research hoó de yiánor mazé, life yiánor mazé, life zani motor, añára beggún buzí faijjum. Karon añáráttu historical background study gorá foribo, ehón ki soler, mumkin ekkán hondilla, añáráttu endilla prospect hondilla óit fare. Te inore de asé añí hás gorí beggúnore ekkán báfiyar de asé platform yián gorá giyé de. Báiyain beggún de asé, mashallah, English fottora beci, leká fottora gom. Te research goille de asé mani ei research or mazé de asé oinno dike de ítarar leká de asé íba academic no. Te academic no hísabe de asé íba hono ei eddur useful no. Añárar hamor mazé, cause or mazé, community hás gorí crisis iyanor mazé, cause iyanor mazé eddur effective no óibo, productive no óibo. Iyanolla báiyain ine de asé, mashallah, ekkán opportunity dile báiyain ine beggúnore de asé ekkán, mani ítara mehénnot goríbo, inshallah, mehénnot goríle ekkán báiyain beggún kamiyab óibo bolla. Ene de asé hás gorí research iyan gorá giyé de, institute iyan gorá giyé de ekkán beci dhoóñr ekkán de asé big goals, ar de asé mission, vision beci clear, te añárattú ekkán ei beci targeted goal asé. Te gorá giyé de añárar báiyain beggúne alhamdulillah research or babote beggúne de asé cúndor gorí research gorí aré, beggúne research or babote keéngorí research ókkol gorí, beggúne cíki aré, añárar báiyain de mumkin zai aré endilla researcher hísabe ham gorí faribó, paper ókkol leki faribó, añárar history kitab ókkol leki faribó, añárar zeddún niki añárar zulum ókkol soler, añárar zeddún niki ottachar, añárar zeddún gundilla gorér, iín beggúnor uore asé ítara hodún documentary banai faribó. Hás gorí añáttu iyan, iyanor uore hás gorí de asé, ei institute iyan de asé gorá giyé. Ji. Ó, cúkuriya, onor de asé niki endilla ekkán step loi diyanolla. Rohingya community beggúne grateful on sai iyanot. Ó, onor 2 lombor sual diyan asé iyan óilde, one endilla ekkán institution or part boniyare Rohingya lla buli ekkán mouka kúli diye, iyanor mazé onottún ki feel goró one? Toi de asé niki onor future strategy ar future plan ki onor institution ibare rakíbolla? Toi ar de asé niki one onor institution ziyan one establish goijjó, iyanore muntún 10 bosór mazé one hoçé dekíto só. Toi iyan ekkán gorí one añáre bála gorí aró buzai dibo buli acá gorí. Ji, cúkuriya. Onor ei second question gorí asé, iyan beci cúkuriya. Añí de asé hás gorí institute iyan de asé, añí aziya de asé establish gorí loite aijja dóro 3 bosór óiye, alhamdulillah, añáttu ekkán endilla ekkán mani ei kúci lage de kiyólla iyan ekkán research institute iyan de asé, hás gorí añárar community r mazé for the very first time añárattú de asé gorá giyé de. Toi iyan ekkán dilor mazé beci giyé, ar ekkán endilla ekkán dilor mazé kúci aiyé de, aijja 3 bosóror mazé añára hodún hodún fuain ókkol, alhamdulillah, ei de asé research or babote ítara research hoóde ki, research keéngorí goré, iyanore de asé añára báiyaindóre de asé, boinaindóre zanai di faijjí. Te ei research hoóde íba hoddúr important de, iyano zanai di faijjí. Tuáñrattú ki gorón sa, te iyano zanai di faijjí. Te iyan añáttu beci kúci lage hás gorí, te añí hás gorí añár mumkin, inshallah, añáttu ei mumkin 10 bosór íba, ei, iyan to Allar hukum, Allar hoyator moto to Allar hukum. Añáttu inshallah mumkin de asé 10 bosór iyanor mazé, for example, añára last 3 years ibar mazé, añára beci, añára de asé, añára beci, alhamdulillah, ei, zeddúr expect goijjílam, añára de asé beyond expectations. Alhamdulillah, añára héddur, ei de asé kamiyab óiyi, añárar báiyaindór loi, añárar báiyaindór de asé research uggwá progress, ítarar ei de asé writing development, ítara keéngorí research ókkol conduct gorí, ehón gorí laicí, te ítara hín dekíle añárattú beci kúci ókkol lagibó. Ei mumkin inshallah next 10 bosór óile, inshallah añárattú ei plan de asé beci, ei añí onora beggúne hoi faro, mumkin ei de asé oinno oinno western country ttu, endilla de asé US, Canada, endilla Asian country ttu, endilla ei Middle East ttu, ei dhoóñr dhoóñr de asé, endilla qualified professor ókkol aní ar ítara loi collaborate goijjí. Toi báiyain hín de asé, inshallah, ar er báiyain zedún niki Roy Institute mazé asé, iín beggún loi cúndor de asé, ítara loi ekkán network build up gorí diyum. Toi mumkin 10 bosóror mazé añára, iyan Allar hukum, mumkin añára, inshallah, añárattú ekkán endilla plan asé de, ei añárar 10 bosóror bútore báiyainore ziín niki asé, mumkin ziín niki aibo, inshallah, fottí ekzonottú research hoóde íba keéngorí goré, paper ókkol nizor nize keéngorí de asé leki faribó. Añárar maa bola zedún niki añárar zulum ókkol soler, iín beggúnore keéngorí de asé duniyare zanai faribó. Toi añárar hás gorí kiyólla hín óile maincé añárar age de asé, yar age añára dekí de, añárar paper ókkol lekí de, hás gorí añárar crisis or babote, añárar ei zedún niki añárar zulum óiye, iínor babote paper ókkol lekí de, beci mani foreigner ókkol lekí. Toi iín añáralla productive no, iín añáralla dur giyan no. Toi nizor gín nize kiyólla añára, we are the victims of genocide. Añára endilla añára suffer gorí de, íba real suffer gorí de, añára gorí de. Endilla añárar pain zennú asé, bútore trauma zennú asé, íba hono oinno zone hono añára héddur feel no goríbo. Te tolla añárar báiyaindóre endilla inshallah mumkin 10 bosóror mazé ya ziín asé, mumkin ziín aibo iín, inshallah nizor gín nizottú, nizor gín nize kahani leki fariba, nizor gín nize beggín cúndor gorí de asé, 10 zone de asé, añárar iínore de asé cúndor gorí buzíyare, añárar hálot hondilla solodde, ki zulum solodde añárar uore, iínore beggúnore de asé international community mazé oinno oinno zere zere giya ókkol asé, iín beggúnore de asé añí, inshallah, ítara beggúne báiyaindóre de asé mehénnot goríle ekkán, ei de asé añára beci ekkán fruitful step ekkán loi faijjum. Toi beggúnottú kamiyab, beggúnottú mehénnot gorá foribó, kamiyab óito táile. Toi inshallah añí acá gorí de mumkin 10 bosóror bútore, inshallah, Roy Institute iyanottú añára cót cót de asé, añárar ei báiyain ókkol de asé, añára inshallah endilla academic de asé research ókkol goríyaré de asé, mumkin bout añáráttu Rohingya ókkol de asé, añára research de asé, añára inshallah produce goijjum. Yián de asé RAA Institute de asé inshallah plan. Onor beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum assalam. Cúkuriya de onor sual juab ólla buli aré. Ar añára dilor sáte onor beci beci cúkuriya gorí, pura Rohingya community r on behalf or maze onek onek tor productive ekkán de asé way nala de. Assalamu alaikum. Ji, walaikum assalam. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí hás gorí, añí ehón añárar de asé ei Mastor Muhammod Solim, añárar RAA Institute or maze de asé añárar management director. Añí Mastor Muhammod Solimor añí duwán question loi de asé onore, duwán question goijjum. Ekkán question óilde, number one question óilde, number area. Onottú ehón institute yiánor maze, uggwá management director hísabe, institute yiánor maze ehón hodún de asé ei participants asé, member ókkol asé. Hás gorí ehón program solodde yiánor maze. Te ibá goijjíl hás gorí establish goijjíl de hálot area. Yar hálot hodún asé, ehón hodún asé, yiánore onottú hoó foribó. Te ere de asé instructor hoó asé, currently hozon asé, institute yiánor maze yián hoó foribó. Te onottú de asé, yiánor maze híndilla hono, institute yiánor maze hono híndilla ei course fee ókkol, admission fee, híndilla hono ekkán híndilla process asé né, híndilla hono ekkán demands asé né, onottú yián añára de asé zanibolla aca gorí. Ji, fúnibolla aca gorí. Assalamu alaikum. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, cúkuriya, onore beci cúkuriya. One ekkán en kimoti time or maze de asé, hosta gorí de asé, koumor báfa báfi, hamman gorí de yiánor maze. Ar de asé hás gorí añárar báiyain zedún niki ei talk show maze ehón házir óiye, tarare beggúnore cúkuriya. Toi one sual goijjé de ere bútore foila cúrur maze de asé añí juab dim de onore. Ei añárar institute ibá zedin lóti cúru goijjí, ehón foijjonto añárattún de asé, ehón bottoman fuain asé de, háit añctúa fua asé, montor yar age de asé añárattún 17 uore foijjonto fuain accíl. Te héntu kessú kessú báiyain de asé, añárar rule and regulation ore de asé mani no faranor duara uttú neli zo foijjé, ar kessú de asé, time ore de asé management gorí no faranor duara de asé kessúttún zo foijjé. Toi ene ene zati zati ehón añárattún de asé, alhamdulillah, ehón bottoman háit añctó zon foijjonto participant asé. Toi ar de asé añárar RAA Institute or maze ehón de asé bottoman añárattún currently instructor asé de uggwá. Montor añárattú uggwá currently uggwá tákileyó, añára de asé oinno oinno international level or maze de asé research or maze expert héndilla héndilla de asé professor ókkol loi de asé añárattú collaborate gora giyé. Toi tará de asé, hoçiyar buli hoile Asian country asé, Western country asé, European asé, héndilla héndilla boro boro professor ókkol asé. E tará loi collaborate gora giyé, tará de asé añárar ere institution or maze aiyóre, sáttaiye yáto mace héndilla gorí ore, añárare uggwá yáto duwá héndilla gorí section de. Te ar de asé añárar institute yiánor maze ze uggwá niki zedin lóti member uggwá goille, hédin lóti híbar zoni fura fán foijjonto, ek bosór foijjonto zoni asé, híbar ér bútore honókkan fees buli hoiyóre añárattún nái. Toi íba de asé añárar instructor sábe free báfe dahá de. Toi acá gorir añár sualor juab eddúr. Assalamu alaikum. Ji, onor beci cúkuriya, onor hás gorí de asé ar cúndor clear gorí diyan, beci cúkuriya. Toi hás gorí institute yiáne honikkattú endilla financial de support fade endilla hono organization ottu yián asé né hozani, yián ki clear goittó mone hoó. Toi ar de asé no táile onora iín keéngorí de asé gura yearly operation ibá keéngorí de asé manage goró. Toi onora to hondilla endilla iín manage goitté, ar no táile manage goitté ki ki challenge ókkol asé, onora iín de asé hás gorí institute de asé zedún niki dóro yearly annual de asé añárattu task ókkol asé, iínore de asé fulfill goitté ki ki de asé challenges ókkol asé, onorattu difficulties ókkol asé. Ji, cúkuriya onor, dui lombor sual de asé beci ekkán cúndor sual, alhamdulillah. Toi yiánor maze añí, añárar institute ibá de asé, zedin lóti cúru óiye aij foijjonto, honó uggwá organization óti, honó uggwá endilla individual maincór torfóttun añára ekkán fiya foijjonto aijjó añára institution receive gorí no fai. Toi no faiyóre de asé etto boro ekká institute keéngorí soli zar hoódde hotá ekká de asé. Kintu añárattún ei institute solaibar somot de añárattú honókkan ham aiccé, honókkan gathering gorá forer, yáto honókkan emergency ham aigiyói, hétunor mazé añára ki gorí hoilé, añárar participant báiyain zedún asé, hédun beggún loi uggúa mocuwara gorí, mocuwara gorónor baade añárattú ki ki gorá foribó hoóde híyanor mocuwara gorónor baade, toi howá thiañ hossá óibo uggúa, añára uggúa limit gorí, limit gorí óre de asé, hon hon báiyain de ho thiañ ho thiañ di fare de hoiyóre uggúa, añára beggún participant or bútottún ze zedún di fare hédunore loi, toi bad baki fán, mesalor mazé añára ekkán zagar mazé gathering goijjí, uggúa meeting gorír, híbar mazé 10,000 thiañ hossá óiye, thiañ hossá óibo hoiyóre añára limit goijjí. Dóro héçe añára fuaindóttu tulíyore faiyí de 5,000. Dóro ar 5,000 thiañ asé dóro. Híba añára hoçé fair, híba óilde añárar mastor, añárar instructor sáb, mastor Kaisir Husen sábe de asé añárare, híbar nizor de asé hamaittún añárare beggúnore híba kúci gorí añárare di za. Toi híyanolla de asé añí mastor Kaisir Husen sábore beci cúkuriya gorí de honnán hoilé, añárare thaim diyóre de asé, course ore diyó der, ar de asé añárar ere mazé mazé de asé, ar tuite zere mazé nokulat de eriyó de asé, hámica de asé añárare modot gorí aiyé de híyanolla beci cúkuriya gorá zar. Toi arekkán óilde ere añárar e institute ibáre de asé solaibar somot añárattú bout dhoilla bodhoilla de asé challenge ókkol face gorá foré de, kiyólla hoilé añárattún hás gorí funding nái híyanolla. Toi añárattú de asé dhoilla bodhoilla de asé sis ókkol lage. Tor mesalor mazé añárattún, añárar institute uggúar mazé mesalor mazé computer lager, dóro, héndilla de asé, fuaindóre la de asé, ar tuite de asé, tool ókkol lager, dhoilla bodhoilla material ókkol lager, héndilla héndilla híin ókkol añára borai dito sailé añára di no fari. Just añárattún ki nái de tolla, funding nái de tolla. Toi tobiyó de asé añára zeddúr fari héddúr añára participant beggún mili só, añára CEC mili só, instructor só miliyóre zeddúr fari héddúr de asé añára gorí zar. Incállah muúntu añára gorí zaibálla erada asé. Toi acá gorír añár sual eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onor beci cúkuriya, onor beggín clear gorí diyé híyanolla. Toi acá gorí añár báiyain beggín asé buzí buli. Toi RA Institute or mazé añárar ede asé Education Team Director, Mastor Liyakot Ali Rashid. Añí onoré diyan question loi, diyan question goijjum, first question óilde, onor de asé hás gorí ei main objective eriya, research ibá conduct goró main objective ki? Kiyólla research goró de bono? Hás gorí RA Institute or mazé kiyór research goró, kiyólla goró bo? Toi ki institute iyane just bana ede asé only ede asé Rohingya issue re focus gorí ar goró de research, ar endilla ei global de asé, itara mane global crisis din asé, inore de asé, itara address gore, inore gore bo, no? Ar de asé, onora ehón forzonto institute iyan establish goijjó forzonto, onorattu endilla paper ókkol, endilla publish gora giyé de asé né? Howa gora zaile endilla howa asé, ar howa leikké paper ókkol asé onorattu? Na otoba midterm assessment, otoba final research paper? Ji, onore welcome gora zar. Assalamu alaikum. Cúkuriya, de asé one añáre hotá hoibálla ekká moka diyé de iyar mazé. Añí research or mazé, research or mazé añí de asé niki research team director hísabe añí giya gorí, zimma adai gorí. Toi añárar de asé niki RA institution or mazé research goribar moksod óilde mani añárar duk hosto ziyán asé iyanore añára nize buzai faron, nizor gán nize. Mesala te sagile añára koum añára duk fair de, añára 20-70 bosór lóti duk fair. Añárar uore dhoilla bodhoilla foreigner manúic ókkole research paper leké. Zin productive óileyo extraordinary productive óiye no. Te añárar hotáre oinno zonottú translate gora no fore fán, añárar duk hostore añára buzai fari fán. Te ede asé niki añára RA institution or mazé giya goron gan dorkari. Te ede asé niki añárar institution ibe ede asé niki, te añárar institution ibe ede asé niki Rohingya issue re focus gore, ar ede asé niki mainly Rohingya issue re focus gore, yar baade ede asé niki global issue re ede asé niki focus gore, ar añárar fuainde midterm ókkol ar endilla final assessment paper ókkol leikké de asé. To añárar research institution ibá establish goijjé de añárattú de asé niki 75 wá paper, zin niki final adde midterm assessment hísabe añárar fuainde de asé niki ki goijjé, complete ókkol goijjé. Assalamu alaikum. Ji, onoré beci cúkuriya, one añárar dase ekkán update, progress update diya. Diyo de yíanolla beci cúkuriya. Second question óilde onolla ki gorí baiththá mo añára buzáibolla kucíc goijjum. Ar to time beci limit. Toi onoráttu ehón hás gorí institute yíanor mazé research dase hozon asé? Hás gorí ar dase onorá ei zin niki hás gorí ei research ókkol gorór, onorá kiyór uore ei researching gorór, oinno reason bo, mane kiyór, yani, for example, dóro, na Arkanor uore, na ei oinno endilla different different zagar uore, na camp, gota Bangladesh camp asé, India asé, oinno oinno zaga ókkol asé, kiyór uore endilla onorá ei particularly approach gorór? Toi onorár dase hás gorí research ibá dase hoddúr gonda aijja, mani ei outcomes hoddúr óiye onorár research ibá gorór, toi onorá hoddúr mani student ókkolottú onorá ki ki lob faiyó, toi yían dase onottú añára dase fúnibolla sai. Assalamu alaikum. Cúkuriya, second question or goijjé de Allah. Añárar dase niki senior research research añárar institution or mazé ehón 30 zon lóti asé. To ze niki añárar Masrafe, añárar director, management director ókkol, añárar háit añctho zonor mazé. To añárattú senior researcher ze tará niki ehón student hísabe no, senior researcher hísabe ham gorer de endilla, ar 30 zon lóti fuain ókkol asé. Te dase niki añára dase niki Arkanor uore de beci bák mani añára focus gorí ar research gorí. Yar bade camp or mazé, camp or uore, Arkanor uore, ar zeçé zeçé zagar mazé niki Rohingya ókkol asé, e zaga inore añára focus gorí ar dase niki añára institution or mazé research ókkol añára gorí. To añára research ibár outcome óilde beci añára brilliant ekkán outcome faiyí, ziyán niki añárar koumor uore past or mazé ki zulum guzori giyói, ehón ki zulum soler, te dase niki muúntun zulum hínore rukibar way yían ki, yían dase niki añára outcome hísabe zani faijjí. Te dase niki zodi añára ei research ín no goittám buli are añárar koumore hondilla zulum goijjé de, ehón hondilla zulumot asé de, yíanore añára zani faijjám. Te tolla buli añí grateful gorí táki de, mani, añárar institution or duara dase niki Rohingyar koumor uore hondilla ottachar ókkol, hondilla zulum ókkol soler de, ín dase niki añára tuli dóri are global community r muúntun dit fari. Te dase niki endilla future or mazé aiyóre, mani, ei challenge ín ókkolore, barriers ínore dase niki overcome goríbolla añára advocacy goríbar dase ekkán opportunity de tolla buli añí beca beci research institution ibár añí cúkuriya gorí. Assalamu alaikum. Ji, onore beci cúkuriya, one cúndor añára buzái diyé Allah. Ei next slide or mazé añárar dase Muhammad Arif, añárar education director, education team or dase director. Añí Arif or dase diyan question goijjum, question number 1 óilde, ida asé Arif tar hás gorí education team director hísabe Arif institute yíane hás gorí añárar community r mazé youth ókkol asé, añárar bái boin ókkol asé, yíanore hoddúr be mane elóm ókkol hásil goríbolla, elómore persuade goríbolla ariya. Toi onoráttu endilla hono ekkán ki mani program onorár giya ida asé on goródde liyare onorá hondilla gorí bafor ki gorá foribó, hondilla ki program ókkol asé onoráttu, yíanore dase onoráttu ei onottú fúinto saiyum. Ar dase initiative yíanot dase ehón mani onorá ki ki implement goijjó? Onorá aijja gorór lóti ki ki implement goijjó? Hás gorí añárar youth ókkolore dase support group ókkol goríbolla ariya. Hás gorí in terms of research otoba research or otoba endilla education or babote ariya. Onorá endilla ki implement goijjó, onorár implementation on endilla ki plan ókkol goijjó, ar endilla implementation onorá yara goijjó de ki goijjó, yían añí onottú fúinto saiyum. Ar dase onorár institute yíanor mazé hás gorí onorár future ekkán dase goal eriya, hás gorí future educational goal onorár yían ki, yían dase onottú añí ei dase fúinto saiyum eriya. Ji, assalamu alaikum. Ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya, añáre floor diyó de yíanolla. Onora bekkúnore cúkuriya, hás gorí zedún fúner, bekkúnore cúkuriya. Te añí foila cúrur mazé añáre question ziyán gorí giyé, híyanor juab dito saidde. Añárar youth ókkolore añára kibábe inspire gorí. So, añára zehetu añárar institute mazé asé, añára dhoilla dhoilla course ókkol provide gorí, yar fore dhoilla dhoilla fuain ókkol asé, dhoilla dhoilla ciz ókkol asé, to hásil gorí. Ítara research paper leké, tará quote ókkol leké, yar fore tará dhoilla dhoilla academic story ókkol leké, ciz endilla asé tará zehetu in high educational access loi zehetu mazé related, to zará ítara añárar education mazé zin complete goré, añára héndilla asé, youth ókkolore, ziyánor duara youth ókkole de asé foóñsi fare, tará nize dekí, fori fare, de asé inspire fare, like social media mazé añára share gorí, Héndilla añárattún de asé ar zedún, dóro añára kemfor kuna kuna youth ókkol asé, ítara dóro loi añára awareness ókkol giya gorí, zate youth ókkole bekkúne fúniyaré tará inspire goré. Toi at the same time, same achievement ókkol dekí tará youth ókkol de asé mani inspire ó. Tarfore ar second or mazé óilde añára ki implement goijjé de añára youth ókkolor de asé dhoilla dhoilla course ókkol de asé provide gorí, zeéndilla niki scientific research method and science course, tarfore éndilla doctorate course asé, éndilla dhoilla dhoilla añárattún course ókkol añára provide gorí, zeéndilla loi de asé mani zeéndilla añára implement goijjí, añára youth ókkolore de asé fafán, tará higher educational access ore de asé mani tani fare fán. Zehetu añárar RN Institute education, higher education or loi related hísafe. So, tin nombor, last mazé añárar goal, future goal ki asé education part iyanor mazé. So, zehetu añárar main objective iyan education or uore hísafe. So, añára saide, añára youth ókkol zedún añárar institute aiyóre de asé research course ókkol, dhoilla dhoilla highest course ókkol zeéndilla cíke, éndilla cíkiyaré tará mani higher educational access ore de asé fafán, mani higher education or rastare de asé sine fán, ar héçe ki ki lagibo de híyan ore de asé tará zaniyaré preparation gorí fare fán, añárattún iyan plan asé. Ar añárattú specific plan asé de, zedún youth ókkol añárar hañsé aiyóre de asé fonná, añárar institute aiyóre de asé course ókkol, dhoilla dhoilla course ókkol, course héndilla fori tará zeéñtte héndilla tará óuror level ot tokka mazé estemal gorí, óuror tokkare hásil goríyaré nizor education journey de asé continuously de asé zeéne tará lot fa ar rakí fare, híyan de asé añárar main goal. Assalamu alaikum. Beci cúkuriya Arif, one de asé cúndor gorí añáráre buzái diyó de yíanolla. Ar second question óilde, tai onorattú endilla ei international ei partner ókkol loi de asé, endilla onorattú hono plan asé né collaborate goríbolla, ar endilla oinno oinno research institute ókkol asé, dóro bout decor mazé endilla, ín loi de asé onorattú endilla collaborate goríbolla endilla hono plan asé né, yáni ki buzái no, kiyólla héen óile añárattú resource de asé, nai hísabe de asé, añárattú endilla oinno oinno international partner ókkol loi, institute ókkol loi de asé endilla collaborate gorí ar añárattú keéngorí añárar báindor añára de asé facilitate gorí diyé, hono ekkán ham de asé asan ó fán de asé, tar cúndor gorí elóm de asé hásil gorí fari fán. Yíano ei onorattú endilla hono ekkán ei plan asé né, yíano ei onorattú fusár loiyum. Toi añárattú ekkán fusár loiyum de asé, institute yíano de asé hás gorí, ei Rohingya hás gorí zedún niki añárar bái boin ókkol asé, ítara zedún niki ei barrier ókkol asé eriya, ne? Ínore keéngorí de asé ítara overcome gorí faribó, hás gorí, ne? Research yíanor mazé asé, research gorí oinno de asé, learning yíanor mazé opportunity ín loibolla eriya. Onorattú endilla hono ekkán de asé mani, ei mani plans, ne? Kiyólla plans óile, añárattú plans ókkol oinno oinno, ei collaborate, ei gorá foribó de kiyólla héen óile, añárattú to resource nai, añárattú endilla, ei oinno oinno mani, añárar zedún niki, mani within our, ei de asé, ei ki hoó wealth and ei capacity zedún niki asé, ín loi hono añára hono ki ói no faijjum, edún mabula ín hono añára ei cúndor gorí mani effectively giya gorí no farim, tóile añárattú collaborate gorá foribó. Toi yían collaborate goríbar de asé onorattú endilla plan asé né? Toi yían de asé onorattú zainto sailé, toi arekkán de asé, zedún niki añárar bái boin ókkol asé, ítara de asé zedún niki añárattú barrier ókkol asé eriya, ne? For example, añára fonná fori no farir, kiyólla añárattú certificate no táke, oinno oinno endilla bout dilla ei problem ókkol táke. Hás gorí na, emon ekkán ei bála, ei de asé university r mazé admission loi no fari, ne? Toi ín loi de asé onora hondilla gorí báfor hoi no fari, onorattú yían de asé hás gorí zanibolla sai. Endilla ítaralla de asé learning opportunity ókkol eriya, hás gorí. Ó, cúkuriya onore, añáre abar mouka diyé de areggwá question loi de yíanolla. Ó, e question ibár mazé, first óilde añárattún hono institute loi asé collaboration goríbolla hono plan asé ki na, zate añára youth ókkole higher education access fa. Yes, añárattún híyan specific plan asé, zehetu añára youth ókkolore tará uñsol tokkar education access goríbar añárar main plan. So, añárattún at the same time, héndilla, zará higher educational pathway de asé fade, héndilla institute ókkol loi de asé añárattún collaboration goríbar, tará loi hás gorí añára Rohingya youth ókkol de asé chance faibar añárattún plan asé. Ar at the same time, añára bout plan loi de asé héndilla bout education institute loi de asé añára reach out goríbolla bout sai, zehetu añára continuously gorí aiyír, ar añára mumikká gorí zaiyum de yíano añárattún plan asé. Zehetu añárar main specific zate añárar youth ókkol de asé, mani añárar institute ottún de asé tará introduction hísafe, mani uñsol tokkar fonná de asé, foribar de asé, mani basic ore faiyóre, to tará mumikká university ókkolor mazé asé tará chance ókkol fafán. Añárattún yían plan ó asé, ar añára héndilla institute loi de asé, mani collaboration gorí de asé, añárar torfóttun giya di faribán, yíano añárattún specific plan ó asé, ar añára gorí ó aiyír, ar añára mumikká híyan zetodin success no ói, etodin gorí zaiyum de yían ó añára acá gorír. Yar fore añárar youth ókkole, añára institute e de asé, mani youth ókkole de asé, course ókkol, dhoilla bodhoilla course ókkol zenin provide gore, zenin niki usol tokkar education or maze lage de, héndilla course ókkol, héndin fori ítara uore tokkar educational access ore de asé, mani ítara sinta buzi fare. Yar fore óile añára youth ókkol de asé, mani kengori research opportunity ókkol mani kengori tara bere education bere inore kengori overcome gori aiyen hoile, añárar ziba RI Institute mane ziba scientific research method and science ze course ziba asé, iba tara har uggwá youth ottún de asé, iba complete gora fore within 1 year ba 6 months or bútore. Tarfore héçe aró dhoilla bodhoilla ze kessú sis ókkol needs asé, mani high education preparation or maze, in bekkín de asé, mani zattún zeddur support lage heddur, ei course instructor, tarfore zara senior researcher ókkol, yar fore zedún supportive leader, member ókkol, board member ókkol asé, bekkíne modot gore, zate híbaye har ekkán barriers ore zaniyare, híyanor maze ki gora foribo hodde, sisan an híbaye preparation gori, until híba achieve ówan foijjonto, híbar de asé mani fottí member zedún RI Institute or maze héndilla part part member ókkol asé, ar añára zodi ere bútottu no fari de óile, añárattún bairor héndilla expert professor ókkol, expert research or maze de asé, expert ókkol héndilla asé, itarar advice loi, ar zara director asé, tarfore zara respective member ókkol, zara higher education rastare zane de héndilla experience ola manúic asé, itarar bekkúnor advice loi de asé, barrier honnán de, barrier híyanot ki gora foribo de, yiánor uore zaiyóre mehénnot gori har uggwá youth ore de asé, barrier híyanottún de asé, beye mushkil híyan de asé solve gori aibólla bekkúnore modot gore, ki rastat, hon rastat, honnánttún honnát za foribo de yián bekkúnore de asé dahái de, zettur fare dur. Ar añára yián mumikká, héndilla until añárar goal achieve ówan foijjonto añára tákim buli yó añára commitment asé, inshallah. Assalamu alaikum. Ji, onor beci cúkuriya, onor de asé plan ókkol añára de asé hás gori buzái di onora, beci cúkuriya onore. Abdur Rahman, tuáñre fusár goijjum de. Onora ere daily analytical research question ókkol sole, ede asé endilla weekly endilla course ókkol, ede asé weekly section ókkol, oinno oinno, ede asé ere research course or maze instructor hon zeno asé, ibá yó de oinno oinno endilla, ede asé outsider ókkol, endilla guest speaker ókkol, endilla professor ókkol invite gora za. Toi onora inor de asé hondilla gori, student or de asé daily analytical research question hondilla gori track goro. Toi student ókkol de asé endilla itara, mani itara kamiyab onne, day by day, day by day, day by day, itara ekkán progress, itara de research or maze ekkán progress, itara improvement, itara development hondilla. Onora inor kengori ki hoi giya asé, track goro. Ar de asé onora to hindilla hono uggwá mani ehón, one ekka hindilla ar ekkán example di fariba ne. Hindilla bái hindilla asé, hindilla kamiyab óiye de, daily analytical research in ókkol gori bade, hindilla bái kamiyab óiye de, ehón torki óiye de, hindilla onora hindilla ekkán de asé very, ede asé notable de asé milestone area. Te one hindilla ekkán ar example di fariba ne, one kiyam foribolla, ede asé, acá gori. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Toi Allah zodi toufik de dóile añí onor sualor juab di zaibolla, juab di zaiyum buli acá gorí, inshallah. Toi añár sualor juab óilde, foila cúrur maze añí hon de nam sin diye onore. Añí óilam de Abdur Rahman, RIR Institute or maze facilitator hísabe así. Te facilitator e ki gore de? Facilitator óilde zedún session ókkol asé, class ókkol asé, RIR Institute lo, inore beggúnore facilitator e facilitate gori ore session inore achieve gore. Zen niki zin session ókkol in óilde Zoom ottu through, mani online ottu. Zoom ottu kengori hon gele fuaindore time ore añára date zanai di, time zanai di, notify gori di tarare, hottunot hon somot maze añárattu class iba óibo de hennan, añára tarare ki gori di, class or somore, session or somore zanai di. Yar bade ziba añárar héçe class ot gori de somot maze ziba añárar monitoring director asé, ibe de asé, hentu fuain uçe de óile, ze uçe tar attendance ore ki gore, present hísabe pick up gore. No uçe de óile itare absent hísabe giya gore, consider gore. Te añára zin niki weekly session ókkol di, in kiyór ore di hen gele, research base. Mani research kengori goribo, reference kengori loibo, citation kengori loibo, hondilla ethic follow gora foribo. Inor uore añára research or session ókkol conduct gorí point loiyóre. Yar baade añárattú session furailé, weekly añára ki ókkol, session ókkol fuaindóre di di. Sorry, giya ókkol. Daily analytical añára research question. Weekly, ji, daily analytical research question ókkol añára provide gorí weekly dui motto ba ek motto. Zodi se fare dóile dui motto di, no fare dóile fuainde saiyóre añára ek motto goríyore eilla gorí di. To daily analytical research question ki ore hon gele, Rohingya struggle base, mani Rohingya ehón camp ot struggle gorer, Burmat struggle gorer, age goijjil, inor uore base gorí ore analytical research question in bana. To in añára itarare question in dibar fúañre fúañre añára itarare due time zanai dite hondilla goille onorattún folana time ore etún mazé onorattún ki gora foribo? Question inor answer submit gora foribo. Endilla hoiyóre añára itarare due time di di. Ji, beci cúkuriya. Yar baade añára Ji, continue goro, ji. Yar baade, zin niki añára research answer ókkol tara dibo, tara inore añára CEC team así de ine, añára itarar research question inor answer inore añára check up gorí, tarar hín theoretically óiye ne, reference estemal goijje ne, citation estemal goijje ne, tara hono plagiarism loiye ne, plagiarism óiye ne, tara inor mazé hono copy paste goijje ne, AI use goijje ne, inore añára, ki ore, CEC team e check up gorí. Check gorí baade, híndilla zodi se hono uggwá fuaye AI plagiarism fai giyé dóile, AI fai giyé dóile, plagiarism fai giyé dóile, copy paste fai giyé dóile, fuaye ibare añára tin time ba dui motto ba tin motto añára warning di, warning di baade añára, hiyar baade yó zodi fuaye iba giya no óiye dóile, boni no óiye dóile, añára itare restricted gorí añárar institute ottún. To añárar institute e hoddúr faida goijje hén gele, añárar institute ottún ehón already 20 zon lóti final paper leikké de fuain, añára hás gorí CEC só, CEC báiyain senior researcher zin así in beggúne 20 zon foijjonto añára final paper complete goijjé de endilla fuain así. Zine niki age hono uggwá paragraph ore cúndor gorí, reference loiyóre, citation loiyóre cúndor gorí lekí no zainto, héilla alhamdulillah beggún ki ói aiccé. Ar institute or zoriya kamiyab ói aiccé. Ji, cúkuriya. Ar first question or juwab. Assalamu alaikum. Ji, añí hás gorí añárar facilitator sábore beci cúkuriya, mane clear gorí buzái diyé. Tai añáttu arekkán hás gorí ontu zainto mone hoó de, ei de asé, onorar institute ibá hás gorí, ei de asé, learner ókkolore de asé, hoddúr empower goríbo, ekkán community mazé asé, ekkán bála impact aibólla ariya. Tai hoddúr ei de asé, empower goré learner ókkolore. Tai for example dóro báiyain de asé, kintu ei question ókkol goré, daily question ókkol goré, tai báiyain de dóilla bodóilla topic ore de asé answer ókkol dewa. Tai de inor mani, añáttu báiyain óito fare yar age ítarattú zana asé, óito fare yar age zana nai, óito fare zana zana asé. Tai in daily question in donor zoriya, báiyain dóttu de asé mani community r uore ekkán de asé endilla ikkán foida óibo no? Hondilla ikkán óibo, ítara dilor mazé hondilla óiye. Kiyólla ítara research ókkol goille, ítara daily answer ókkol, question ókkol de asé, answer ókkol dile, añára hás gorí question in de asé based on our current situations. Ede asé struggle, añára de asé zedún niki, ede asé zedún añára atrocities, añára persecution, genocide, zedún niki añára hoóriya, in beggúnore base gorí diya zaibo. To in diya donor zoriya, báiyain dóre de asé, hondilla ítara ekkán, hondilla ekkán spirit ekkán ítarattú hondilla ekkán giyé. To ar question ine añárar hás gorí de, báiyain de zedún niki institute mazé asé, ine, in gorónor zoriya báiyain ókkol hoddúr mani ítara nizor uore nize self empower óiye, empower óiye. Yián asé onottu hás gorí zainto mone hoór. Arekkán de asé, institute yián de asé endilla contribution diye de endilla ekkán onor hás gorí, ei de asé ekkán, mani, hoddúr improve óibo. For example, añí course ibá loi hísabe añí hoddúr improve óibo, añí ibá hoi fari, endilla báiyain de loi, ítara báiyain ibá hoi fari, endilla oinno báiyain zedún asé beggún hoi fari, endilla onorattú endilla ekkán notable ekkán endilla, ei de asé mani contribution, endilla contribution onora de asé hás gorí, ei mani diye de endilla asé ne, hone institute ibá endilla ekkán notable contribution, endilla komor mani community mazé diba endilla asé ne. Yián ttu añí zainto sair. Ji, cúkuriya, beca beci onor dui nombor sualor juwab añí dibolla zaiyum, incállah. Tai dui nombor sualor juwab zaibar agottú añár nizor experience gán añí onore share goríbolla sair agottún. Añí uggúa endilla accílam, zibáye niki uggúa paragraph ore duwá paragraph leká foredde óile, añí hontú lekíyum né, hontú lekíyum, keéngorí lekíyum né, keéngorí lekíyum no zanitam. Te RAR Institute or mazé zeéñtte lóti añí research question ókkolor juab dir, research question ókkol sair, ar midterm assessment, midterm paper lekí. Te iín lekónor baade añáre añí hoddúr develop óiyi héen hoilé, mani, uggúa academician e zendilla uggúa writing ore giya capture gorí aiyé, lekí aiyé, endilla system ore añí meet goijjí bóli ore añí nizore nize ki gorí, believe gorí. Toi hondilla héen hoilé, zenne ki uggúa academician e reference ókkol loi ore, citation ókkol loi ore, theoretically keéngorí uggúa paper ore design gore, uggúa ekkán journal ore design gore, endilla asé, alhamdulillah, añí ki goijjí, nizore nize believe gorí de añí hín cíki faijjí. Toi acá gorí añárar zedún student ókkol asé, báiyain ókkol asé, Rohingya youth ókkol asé, itará yó acá gorí añár dóil beggúne ei institute ottún ei skill ín hásil gorí faribó bóli ore añí acá gorí. Yar baade zin niki añárar Rohingya báiyain ókkole zin niki paper ókkol lekíbo, midterm ba final paper. Te iín zodi añárar community lla honó ekkán benefitable, endilla faida foóñsade, endilla ódde óile, academic system loi ore zodi meet goijjé de óile, añára ítarar struggle, ítarar ziyán niki duk goijjé de asé, yíanore añára ki gorí, publish gorí. Hoçé gorí héen hoilé, añárattún nizosso website asé, RAR Institute, RAR Institute or mazé añára ki gorí, publish gorí. Rohingyar zin daily base añára duk fair Rohingya, iínore duniyare deháibolla bóli ore. Ji, beci cúkuriya. Añárar job, assalamu alaikum. Ji, beci cúkuriya, añárar facilitator sábor beci cúkuriya, onek cúndor gorí asé, añárar ei ham ki gorí, ki no gorí, te hoddúr báiyain asé, kamiyab óiye, ar ekkán nizor ekkán aró bála gorí asé, onor ekkán example diyaré hoiyé de, yíanolla beci cúkuriya. Ei, añárar de asé hás gorí design director area, añárar mastor Kaiser Kumar. Te Kaiser or de asé, mashallah, beci contribution asé. Te beci cúkuriya Kaiser ore hás gorí. Te añí Kaiser ore de asé diyan question goijjum. Te Kaiser de asé ze uggúa ei de asé design de asé director hísabe asé hísabe RAR Institute or mazé Kaiser ore de asé añí diyan question goijjum. Te question óibo de añár de asé foila first, añár question óibo de ei de asé. Te Kaiser uggúa de asé, ze designer hísabe de asé, Kaiser ehón ei ki design gorér bo, Kaiser ottú ki ham gorá forer, hás gorí ei RAR Institute or mazé. Te design ín gorér de asé, ibá kiyólla gorá forer de. Te design de asé hoddúr, mani design ham zin niki Kaiser ottú design ma bout dilla ham ókkol asé, certificate asé, point or dilla, oinno oinno dilla dilla bout ei de asé, ei mani ham ókkol asé. Te uggúa onora beggúne buzó, ei designer uggúa ottú de asé, hoddúr ham gorá forer yián. Te Kaiser ibá hás gorí institute yián or mazé one asé de asé design director hísabe asó hísabe. Te hoddúr mani ei design de asé, design work or mazé asé, hoddúr time, mani hoddúr ei de asé time diya fore onottú, ar design ibá goró de one kiyólla, oinno, dóro añárattú endilla poster ókkol sabo, oinno oinno de asé endilla course ókkol de asé, añárattú design ókkol gorá foille one hín or mazé cúndor mehénot gorí time do. Te iín kuli kiyólla gorá fore de iín. Añára de iín endilla uru giya gorí buli fari. Te iín kiyólla gorá fore de, onottú yián zanibolla sai, cúndor gorí de asé. Ar de asé, onor endilla añárar institute yián or mazé onottú endilla, añárattú recently fuaindóre ID card diya giyé. Te ID card iín de asé kiyólla diya giyé de, ID card yián donor moksud ki fuaindóre? Yián de asé añí hás gorí fúnibolla ei saiyum. Te one endilla dóro, ei de asé, ese uggúa director hísabe de asé, onottú endilla video edit goró team asé né? Te yián de asé añáttu zainto mone hoór. Ar de asé video edit ókkol goró, onora iín kiyólla goró de, dóro ehón fuainde báiyainde de asé poem ókkol lekí, oinno oinno bout dilla ham ókkol goré, ei video ókkol de asé edit gorí ar cúndor de asé ítara ei báiyainde audience ókkol de asé cúndor ekkán satisfaction faban, endilla cúndor de asé beci quality de asé endilla ei de asé edit gorí ar de asé page or mazé de asé endilla video ókkol website or mazé upload gorá de dehá zar. Te iín gorónor moksud ki? Añí hás gorí Kaiser ottú ki fúnto saiyum añí. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja RAR Institute or 6E ókkole ziba talk show gorer, ibar mazé añáre kessú question loiyóre fusár lor, añár rule mutabek. Rayan Institute or mazé añár rule óilde as design director. Toi aijja talk show mazé añáre question goredde yián óilde foila cúrur mazé ekkán design gora hoódde e part yián ekkán institute olla hoddúr zoruri hoódde na. Toi yián ma hoitó saiyum de ekkán ze honó ekkán institute olla design hoódde jinisor e part tán beca beci important. Kiyólla hoitó saile, design hoódde inine foila cúrur mazé manúic ókkolor impression ore ané. Kiyólla design hoódde inin dhoilla boçilla type or gora za, dhoilla boçilla color or format ókkolor mazé, template ókkolor mazé gora za, ziín dekíle maincóttu cúndor lage. Hétolla bóli maincór focus aiyé, impression aiyé. Hétolla bóli institute ore ar sáte professionally saá za de héndilla uggwá institute bana. Hétolla bóli ekkán institute olla design hoódde part yián beca beci important. Ar e design ókkolore dekíyore noya noya students ókkol, báiyain ókkol, viewers ókkole e institute yián loiyóre engage táke. Hétolla bóli design gora yián beci important bóli buzí añí. Arek hotá hoitó saiyum añí yiánor mazé, yián óilde, añára design gorí de héçe bout dhilla type or design ókkol táke. For example, quote ókkol design gorí añára, poem ókkol design gorí, posters ókkol design gorí, ID card ókkol gorí, certificate, héndilla statement ókkol, letterhead ókkol, héndilla PowerPoint presentations ókkol, dhoilla boçilla design ókkol añára gorí. Ér bútore design ín kiyólla gorí de héen hoódde óile, e design híine ek nombor mazé aró añárar ziín sáte, ki hoóde, añárar institute or identity re sáte create gorí. Yáni añárar institute ore recognizable uggwá institute banaibólla, banaibó de hétolla bóli añára qualitative héndilla design ókkol añára notun notun creative design ókkol gorí. Ar sáte design hoódde inine ekkán institute ore memorable bana. Kiyólla héen hoódde óile design zodi no táke de óile honó ekkán memory no tákibo. Hétolla bóli ore, memory lla bóli ore, identity lla bóli ore, recognize óban añára design ókkolore gorí. Aró design ókkole manúic ókkolor sáte attention ókkol, engagement ókkol, ín sáte create gore. Kiyólla hoódde, añárar ziín social media ókkolor mazé, héndilla website, Facebook, X, Instagram, LinkedIn, héndilla ziín professional social media ókkol asé, ín ókkolor mazé añárattú ín publication gora za, upload gora za. Hín dekíyore manúic ókkole engage ó, añárar fóti, yar bade ítara yó añárar fóti cíke. Toi añárar students ókkole yó, ki hoó, ítara yó inti laf ókkol fa. Yáni ki hoitó saile, añárar giya student zará asé, báiyain ókkol, aró viewers ókkol zará saáin, page or mazé góliyore, endilla website ot góliyore, endilla aró social media r ziín aró post ókkol gorí héçe dhoilla bolla ítara check ókkol goré, fottí din daily update ókkol táke añárattú. Ín saiyóre ítarar sáte quickly mane añára deliver gorí, ek kufate añára fottí uggwá social media r mazé añára post gorí de hétolla bóli ore, ítara hínti daily update ókkol, hon dinor mazé ki tulódde institute ibátti, ín ókkolore zani fare, ar sáte héçe ziín ziín añára publication ókkol gorí, ín ókkolore sai fare. Ar cúndor cúndor design ókkolore ítara cíkito fare. Yáni sámnettú student ókkolottú research paper ókkol leká fore de hétolla, yar bade presentation ókkol bana fore de hétolla, aró dhoilla bolla design or jinis ókkol cíki raká fore ítarattú. Kiyólla hoódde óile ítarattú ze presentation, research paper design gora fore, hétte design or idea ókkol zarattú lage. Hétolla bóli ítara añárar design ín, design or ham ínottú ítarar sáte laf fa. Yían añí buzí. Arekkán question óilde añáre, beci cúkuriya, Kaiserore beci cúkuriya, Kaiserore añí second question goijjum de hás gorí. Ei, añárar hás gorí, Kaiserottú añárar design director ttú añárar buzá foribó de. Ei, one de asé, Rayan Institute or mazé, endilla certificate ókkol de asé, issue goríbar mazé, one ibá hondilla process loi issue goró, hondilla process loi issue goró, yáni ki añára one de asé, añára ki buzó, ar de asé, hondilla, mani, One dóro ei de asé design ókkol, ham ókkol goró, student ókkol asé, certificate ókkol, certificate do, oinno oinno héndilla ID card, oinno oinno héndilla, boutilla, ei de asé, zedún niki design ham asé, ín beggín goró. Toi ín de asé báiyaindólla hoddúr, mani ítaralla faida, ar de asé ítarar, ei de asé, búmika ítara zaiyóre de asé, báiyain híine, ei card híin loi, ei de asé certificate híin loi, ítara báiyain híinolla hoddúr hazot goribo. Toi one ínore keéngori cúndor gori de asé, mani ei de asé, báiyain híinore zedún niki hás gori Rural Institute mazé asé, onora hoibar recently de asé, añára ID card ókkol di, búmika héndilla añárattu course ibá de asé, fully, ei de asé, zibá zibá engin niki successfully implement gori fare, ítara de asé certificate diya zaibo. Toi ín diya, toi baade asé, onora báiyain híinottu de asé, ítara hoddúr mani, ín loi búmika zaiyóre de asé, ítarar hoddúr useful óibo. Toi yián de asé, añáttu hás gori, onottu de asé zainto mone hoó niya. One añára ki yián buzái diyale bála óibo. Ji, ji, onor 2 nombor question olla buli cúkuriya. Toi yar mazé añí hoitó saiyum de, añára certificate ba ID card, certificate or ganda ek hotá, ID card or ganda arek hotá. Toi ID card hoódde yiánor mazé kissú minor jinis lage de, fuaindor sóbi, añárar institute or kissú program details ókkol, dhoilla dhoilla hín lage. Toi lagiyóre añára ekkán cúndor template or mazé ekkán ID card design gori, design gori baade añára híndore print out gori baade fuaindore distribution gori. Shortcut or mazé ei jinis buzái di, certificate or ganda ziyán asé, yiánor mazé kissú serious jinis ókkol asé. Hétolla buli ore añárar institute e ek nombor or mazé fua uggúattú zodi program ibá complete óiye de óile, yani scientific research method and scientific program, course ibá complete óiye de óile añára fua ítare foila cúrur mazé ítrattu program complete óiye né naki no hoódde na check gorí. 2 nombor or mazé añára hítattu ziín research paper ókkol, assignment ókkol, ziín submit gora fore deadline onuzayi, ín submit goijjé né no gorí yián review gorí. 3 nombor or mazé approval loi añára instructor ttu fua ítare certificate dibolla ekkán approval loi. Yani instructor zibá asé, yani añárar Master Kaiser Hussain sáb, toi ibáttu añára approval faile, añárar aró approval saide añára, añára zibá Central Executive Council asé, ítarattú añára mocuwara ókkol sai, approval olla buli ore, alhamdulillah gori añára approval faiyum, yián motafek añára approval zodi faiyí de ó, yar baade añára certificate design or hamot lami. Toi certificate design or mazé añára foila cúrur mazé ekkán cúndor professional ekkán template use gorí, template ekkán use gorí de híyan óiye de certificate banabolla. Híyan añára very professional logot certificate óde héndilla ekkán standard qualitative certificate óde héndilla ekkán certificate añára design gorí. Design gorí baade híyanor mazé añára ensure gorí de foila cúrur mazé fuar student or nam, yar baade program or detail, yar baade date of issue, yar baade añára gorí de RA Institute or logo ar seal, ar sáte authority zibá táke, yani añárar instructor baade añárar institute or founder zibá asé, ibar ki táke, certificate or mazé ibar ekkán authority, ibar signature tákibo. Toi yar baade añára certificate gura final ói zale goi, design goijjé óile, yar baade ham gorí de yián óiye de, añára certificate yiánor mazé honó bul tul asé né, yián añára correct finalize goríbolla check gorí ek motto. Yar baade ar motto añára ki gorí héen hoilé yiánore printing service ba soft copy, yiánolla añára order sai. Toi zibá añárar instructor asé íbattú, yián añára printing or mazé diyum né ítarare naki soft copy r mazé diyum PDF loire. Ossó zodi printing loi distribution gora fore óile añára printing loi distribution goríbolla añára plan gorí, añára hondilla gorí distribution goijjum, añára web loi distribute gorí. Dusára hotá óilde soft copy r mazé dite óile, hítarar sáte añára ítarar official email point use gorí de íba loiyóre, añárar institute or official email ottú ítarar sáte zar zar yián tara tara individually soft copy certificate distribution gora za. Yar baade añára ham gorí de yián óilde zedikkún fuaindore añára certificate di, hín añára record ókkol rakí. Yar baade óiye de añára certificate zará fuaindore di félai, distribution gorí félai, yar baade kessú inquiries ókkol tákit fare, maybe no tákit fare, tákit fare. Ossó zodi tákit de óile ítarattu question óibo era, yani ítara certificate or mazé honó kessú bul óiye, nam tam, yar baade endilla házi giyói, change gorí diya foré, replacement gorí diya foré, ei nolla buli añára ítarare follow up ó rakí. Tóile yián óilde añárar certificate design process. Ji, cúkuriya. Onore añárar hás gorí ei de asé process, ei de asé, alhamdulillah, añárar ei certificate ókkol añára issue gorí din process hondilla gorí don. Beci cúkuriya, onore detail de asé buzái diyé añára, beci cúkuriya. Toi añí de asé next move óiyum de, añí next slide zaiyum de. Añárar de asé ei Muhammad Siraj. Muhammad Siraj óilde, añárar de asé, añárar mastor Muhammad Siraj óilde research team coordinator. Añárar research team mazé asé coordinator hísabe de asé role play gorér. Toi añí hás gorí Siraj ore diyan question goijjum. First question óilde, ei de asé, onora Siraj ore óilde, mani, one yián hondilla buzor, ei, mani, hás gorí, Rohingyar hás gorí, añárar ei research ókkol zin goróra, iín de asé, hoddúr, ei de asé, importance. Añárattú iín kiyólla gorá foredde, añárattú? Añárattú iín kiyólla gorá foredde research? Añárar iín gorónor moksud ki? Kiyólla gorá foredde añárattú? Toi ar de asé research e hondilla ekkán de asé mani añárar hás gorí, ei de asé ki hoó, advocacy hísabe hondilla ekkán de asé ei research e de asé play goré. Research goillé, research hoó de íba hoddúr advocacy mazé de asé ekkán play goré, yián onottú añí zainto sair. Toi yián baade onottú arekkán fúinno saiyum de añí, endilla onottú honó ekkán endilla partnership international research organization asé né? Yián onor question. First question. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Onore beci beci cúkuriya. Toi añáre sual goijjé de online. Toi research hoó de íba Rohingya community r cause olla buli beci zoruri, kiyólla hoilé, añárar Rohingya community ziín niki suffering gorér, ziín niki violence ókkol face gorér, íinore document goríbolla buli, ar añárar hákikire duniyair modde tuli dóribolla buli, ar duniyair attention ore añárar struggle or modde anibolla buli beci zoruri research hoó de íba Rohingya koum olla. Añára beggúne zani de hotá, Rohingya hoó de íba 75 bosór plus foijjonto ki gorédde, systematically discrimination, persecution, genocide, violence ókkol face gorí aiyér. Ar 1970 óite bar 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 frequently mani refugee ói aiyér de añára beggúne hoi fari. Toi endilla añára zulum hái inor zoriya añárar koum beci fissá táki ar beci goribor halotot. Ar añárar ziín niki legal identity ókkol asé, íine Bormar sorkare ki gorí félaiye, beggún añzai félaiye, ar mani añárar culture foijjonto ítara añzai félaibolla kucíc gorát aiyó asé. Toi zodi añára íinore zodi thík bábe sóiyi gorí ar zodi research de documentation no gorí hoilé, añára ziín niki injustice ókkol duniyair uore face gorír Arkanot mazé ziín niki añára face gorír, íin duniyaittún ki ói zaiboi, fora zaiboi. Ar oinno foreign researcher ókkole zodi añárar crisis loi zodi research gorédde óileyo, ítara añára zeddúr gorí buzí, añára zeddúr gorí zani, ítara honódin no zanibo. Ar goillé ítara ki gorí félaibo, misinterpret gorí félaibo añárar ki gore, crisis ore. Etolla añárar gún añára gorón gán beci zoruri. Aró research e duniyaire buzái dibo, añára zodi research bála gorí gorí de óile, Rohingyar zindigir reality hondilla, yián Rohingyar zindigir hakiki hondilla, ar añárar Rohingya koumor history re muntu basai rakíbolla de, ar añárar Rohingya koumottú ehón ki lagedde, yiánore duniyaire zanai dibolla buli research hoó de íba beci zoruri. Ar ekkán one sual goijjé de advocacy loi, ere advocacy loi hoito saile ar añára óto de dhoilla bolla human rights organization ar endilla global mani relevant authorities ókkol loi ore approach goríbolla cesta gorir. Te añárar main goal óiye de, mani añárar ziín rights asé, íinor añára recognition fa, ar ziín niki añára violence ókkol face gorir, íin ar endilla muntu face gora no fore fán, yiánore bon gora, ar ziín niki basic service ókkolor mazé añára ki access fai fán, zeén niki education asé, health care, íinor mazé mani access fai fán, yiánolla añára cesta gorir. Ar ekkán, onekkán hoito hono organization loi endilla partnership asé né? Toi añárattú aijjó hono organization loi endilla partnership nai, kintu kissú university ókkol endilla Western ar kissú organization ókkol partner goríbolla sar, kintu añára aijjó ítarar loi hono agreement no gorí, kiyólla hoilé añárattú kissú ar institute or kissú policy asé, kiyólla hoilé kissú organization e saibo de añárar daháire duniyar muntu añárare besibolla saibo, bodikka mani misuse goríbolla saibo, añára honottú mazé yián óito no diyum, añárar koumor ziyán niki side effect óibo de endilla hás añára honottú no gorim ar endilla yián óito no diyum. Te añára óto de mani kissú endilla relationship goríbolla sai, international partnership, ziín niki international endilla bála bála research center ókkol asé, research partner ókkol asé, íin loi ore, ar kissú endilla university, endilla human rights organization loi ore, zodi añára partner gorí de óile ítarar loi ore añára kissú resource ókkol faiyum. Ehón añára, añárar youth ore ziín niki añára skill di fari añárar community lai, íin óiye de añárar instructor ottú zeddúr ability asé, zeddúr capacity asé, zeddúr, ar añárar CC ttú zeddúr ki asé, mani, capacity asé, añára dullobi di fari de. Zodi añára Ji, beci, partnership, ji, añára beci kissú cúkuriya. Resource ókkol ki goijjum, ítarattú faiyum. Toi resource ókkol faite óile añárar youth ókkol añára ki aró bála gorí ore ki, skillful researcher ókkol banai faijjum, aró bála gorí endilla leadership skill ókkol ki gorí faijjum, di faijjum, endilla capacity building training ókkol, endilla workshop ókkol di faijjum. Toi international researcher ókkol loi añára collaborate gorí dile, añárar ze niki research paper ókkol loi ki añárar website ot publish gorántun aró, endilla bála bála ze niki research paper publish goré de, inor mazé añára ki gorí faijjum, publish gorí faijjum. Toi publish goríle duniyaiye añárar cause ore ki gorí faribó, bála gorí buzí faribó. Toi, bicí cúkuriya, añárar ei Mastor Muhammod Siraj ore, añárar research team coordinator, bicí cúkuriya, bicí clear gorí buzái diye, mashallah, bicí cúkuriya. Ei, toi añí acá gorí onottú arekkán ei fusár goríbo saigum de. Onoráttu institute ibáttu endilla community loi engagement hondilla ekkán. Ítarar loi, dóro, ítarar bout dilla ítara challenge ókkol, ni ítara challenge ókkol, problem ókkol, ítara endilla difficulties ókkol, ítara bout dilla, dóro, recently ehón bout manúic de asé trauma háiyore giyé, recently beci manúic giyé. Toi onoráttu endilla ehón age ar age asé, toi ítarar loi, onorár loi endilla ei uggúa ei engagement, uggúa hondilla ítarar loi, onorár loi communications asé né, ítarar loi onorá endilla ei onorá research ókkol goró hísabe de asé, onorá ítarar loi hono ekkán beda asé, hotábattá hoiyar ítarar haliyot onorá zainto só né, onorár hín zanibar ítara, onorá ítarar problem ókkol dóro hon halotor mazé asé, yián onorá address goró né, ítarar challenge, ítarar problem ókkol, toi yián ekká hás gorí onorá fúnte saiyum. Ar de asé, ehón onorár program ibá hoddúr moto, ida asé, research ibá, institute ibá, course ibá dór loti hoddúr develop óiye. Toi yián asé, onottú añí de asé, fúnibolla saiyum. Ar de asé, ei yián ekkán first question ma hoó giyé hotá yián, kiyólla añáráttu de asé, mani, ei endilla partnership ekkán de asé build up goríbolla, hás gorí, dóro, añáráttu ere báiyain ókkol asé. Ene, ere báiyain ókkol añáráttu bout, BRAC institute or mazé añáráttu bout báiyain ókkol asé. Toi ítarar ekkán de asé, ítarar loi ekkán añáráttu brotherhood bonding, ítarar loi ekkán partnership, ítarar loi ekkán, mani, añára keéngorí afosor mazé beggín uggúa ói faijjum. Yián ekkán de asé añáráttu, ei, mani, hoddúr onoráttu endilla yiánor babote hoddúr ekkán giya asé. Ítara onorá endilla añáráttu ei institute or mazé endilla ekkán guideline asé né. Toi yián o zani saiyum. Ar at the same time, mani, student asé de ín buli no, oinno oinno endilla ada organization ókkol, oinno oinno endilla ada individual ókkol, zin ín loi ekkán de añára keéngorí partnership ekkán de asé, onorá build gorí faribá, endilla onoráttu endilla hono ekkán policy asé né institute yiánor mazé? Ji, onor sual goijjé de yián loi onor beca beci cúkuriya. Añárar institute or ze member asé, ín añárar community loi beci actively ki goré, engage goré, ítarar loi zaiyóre mocuwara ucuwara goré, ar añárar community ki ki face goré de ehón refugee camp or mazé, ínore ki goré, añárar ze niki añárar institute or member ókkol asé, íne zaiyóre fúne. Toi ítarar loi directly mani hotábattá hoiyóre camp or ar camp or ze niki situation ókkol asé, ínore buzí. Toi ítarar halotor buzí, iyóre añára ítarattú ze niki mani information ókkol fai, ítara zendilla gorí hotábattá hoó, ín loiyóre ítarar mani living condition hondilla, ítara hondilla medical access fanne, ar education or access fanne, use ókkol, ínore be ki gorí añára zin information fai, ínore be base gorí, ín loiyóre relevant ódde endilla research topic ókkol loiyóre, añára ín loiyóre research gorí. Toi ín loiyóre zodi research gorí dóile, añárar research ínore zodi añára publish gorí dóile, duniyaiye foriyóre zani faribó de Rohingya community ttún mani ki, ki lage de sói gorí, yiánore ki gorí faribó, zani faribó duniyaiye. Te añára etolla buli añára ki gorí community loiyóre hotábattá hoi engage gorí, ítarattú añára mani endilla mocuwara ucuwara goríyóre idea ókkol loi. Toi mesal mui hoitó sailé añára community loiyóre zette niki interaction gorí, añára community member o añárare hoó de, mani ítara dhoilla dhoilla emotional trauma ókkolore experience zin niki 2017-16 mazé goijjé, ehón foijjonto zin niki Arkanot gorér, zin niki hás gorí new refugee ókkol zin niki ere newly arrival óiye, ítarattú fusár goillé ítara buzá de dhoilla dhoilla trauma ókkol experience goijjé de yiánore. Toi trauma ínore añára keéngorí ore address gorí yiánolla buli, uggúa ehón currently soler uggúa traumatology course, 3 maicca 130 foijjonto, 130 student plus asé course ibár mazé, toi ínore añára di dir. Toi ítara añárar community r mental health or dó ar endilla stress zin asé, ínore manage goríbolla buli modot gorí faribó. Zodi ke community re modot gorí no faren hoilé, nizore nize modot gorí faribó, ar nizor family re ki gorí faribó, modot gorí faribó. Toi ar institute establish óiye lóti añára dhoilla dhoilla mani endilla impactful program ókkol añára develop goijjí, gorí aiccí. One uggúa hoitó sailé mani uggúa beci, mani uggúa bála beci añára prioritize gorí endilla uggúa program, mani ki scientific research method and science ethic course buli hoó, 1 bosóri uggúa course, mani diploma dhikka. Toi course ibá cúruttu lóti diya asé, course ibá ze niki loiyé, ze student gán loiyé, student ibáttun eddur mani ki skill toiyar óibo de, uggúa bála proficient, mani uggúa bála researcher bointe, uggúa mani ki, uggúa researcher ottu zeddur skill lage, eddur skill be ki course ibáttun faibo. Mani uggúa bála researcher boni faribo, course ibá bála gorí foijjé, bála gorí mani ki practice goijjé hoilé, Uggwá researcher ottu zeddúr niki skill zoruri, eddúr skill ki goríbo, Kusibattú faibo. Ar añárar youth ókkolore añára confidence ore toiyar gorí di, ar ítarare encourage gorí, añárar rights olla buli ore advocate goríbolla. Ar añára endilla online Zoom session loi ore dhoilla dhoilla human right awareness program ókkolore añára ki gorí, endilla weekly, monthly ki gorí, endilla gorí ore zai, organize gorí, ar endilla leadership program ókkolore organize gorí zai online tu. Ar ekkán partnership hoiyo, zeén niki international organization loi ar research institute loi partnership gorón yián beci zoruri kiyólla hoile, partnership gorónor zoriya añárar ki hamore aró zete ki goríbo, powerful goríbo, añárar zeén niki haz asé yiánor credibility bari zaiboi, mani añárar hazor biccác bari zaiboi, añárar haz, mani zeto añára partnership gorim, zeto maincór loi ki gorim, collaborate goitto saim, eto añárar yián ki haz mumkin aró bari ore zaibo, etolla buli ore añárattu partnership gorón beci zoruri. Ar kessú endilla ziín niki civil society ókkol endilla international donor organization ziín asé, ín loi partner gorón beci zoruri kiyólla hoile, ziín niki añára ehón hoile hoi añí, ziín niki añárar youth ókkolore añára program ókkol, training ókkol endilla course ókkol diri ne de, cúdu añárar within capacity mi añára zeddúr di fari eddúr. Zodi ki añára face to face endilla zodi añára training ókkol dibolla sair hoile workshop ókkol, añárattún ere kessú ciz ókkol kinibolla endilla kessú material ókkol laibo, educational material, ar endilla dhoilla dhoilla ciz ókkol lage, añára beggúne hoi fari. Ín olla buli añárattu kessú ki endilla ín goríbolla funding or zoruri óibo. Funding sára hono ín gorá no zaibo, kiyólla hoile añára nize ehón ere camp ot mani NGO sóri gorí ekzonot 13,000, 12,000 endilla tiañ hamai. Te tiañ hamai de añárattu nizor personal hóros olla zagói, ar kessú tu añárattu family re support gorá fore, etolla buli añára hono ín ki gorí no fari, beggún añára ki gorí no fari, añárar youth ókkol loi hono estemal gorí, noile maze maze gathering táile endilla ki gorí fari de, estemal gorí fari de. Yián olla buli añárattu partnership gorón gán beci zoruri. Toi one ar one sualor mani juab fai buli aca gorí. Assalamu alaikum. Mashallah, añárar research team coordinator Master Muhammad Siraj ore beci cukuriya, one beci cúndor gorí asé, in details asé, buzai diba de Allah, añára buzai diba de Allah. Toi onore beci cukuriya, ya Allah. Añí de asé, añárar deputy de asé education director, añárar de asé Samira Parvin. Toi onore de asé añí ze diyan question goijjum. Toi number question, number first question óilde, one RAH Institute or maze de asé deputy education director hísabe asó. Toi RAH Institute de asé endilla añárar women empowerment olla endilla honokkán contribute goijjé de, endilla goijjé de endilla asé né, ar mumkin goríbolla asé né, ar hon ki gorér, endilla women empowerment olla hás gorí endilla contribution honokkán diye né, yar age asé, endilla añárar ei institute be ki goríbo? Ehón ere báiyain ókkol asé, añárattu bóin ókkol asé, to añárattu ki yián ma ki báiyain dóre ki priority de, ki bóin dóre priority de, añárattu endilla asé né, ar ki platform yián ma de asé, fottí uggwá báiyain olla, bóin dóre fottí ekzon olla endilla, ete asé same opportunity. To institute yián de asé, hondilla gorí hás gorí women empowerment añára yián añárar beci importance. Toi onora beggúne hoi faro, yián olla institute ibár maze asé, endilla women empowerment olla asé, endilla contribution ki asé? Yián añí hás gorí onottú fúinto saiyum. Institute yián asé ki goré, hás gorí women empowerment olla. Toi ehón yián maze currently, ehón de asé female student de asé hozon asé institute ibár maze. Ar de asé, onorattu endilla mumkin ki plan ókkol asé? Endilla ki hás gorí de asé, women ókkol de asé, mani, ei de asé hás gorí añárar bóin zin asé, inor de asé, bála gorí ekkán de asé, fonná hásil gorí faribólla, quality, ei de asé, education hásil gorí faribólla, endilla oinno oinno, endilla hás gorí, ei research ókkol, new research ókkol asé gorí are, ei kengori tai de asé, ódode añárar ei báiyain zin niki asé, itarar dol beggín cúndor gorí kengori, zin niki zeba engin niki mehnot gorí cúndor cíker, itarar dol kengori itara de asé boni faribó, itaralla ei bointe ki gorá foribó añárattu. To yiánor de asé hás gorí, onottú de asé añí fúinto saiyum, onor de asé buzai buli añára acá gorí. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Samira Parvin. Aijja hoito zaiyum de women empowerment or babote. Ei platform gán toiyari gorá giyé añárar Rohingya maiyafuaindólla buliyóre. Ziyáne naki dhoilla bodhoilla elómor mouka ókkol der, híyanor zoriya maiyafuaindór leadership develop or dinottú dine. Doccúa maiyafua lóti e platform gánor mazé asé, morotfuaindór fúañti, ek fúañti hítara forer, cíker, tarár skill ókkol barár. Yíane aró hítararé modot gorér, hítarar confident ókkol barár dinottú dine. E platform gán cúdu hítararé empower gorédde no, aró ekkán bolke ekkán mahól toiyari gorér tarár bútore, zere naki maiyafuaindór abas duniyaiye fúna fán. Ar duniyaye tarare izzot gore fán. Te e platform gánor mumikkar plan óiye de dhoilla bodhoilla workshop ókkol diya zabo maiyafuaindólla, ar researchor course ókkol diya zabo, fonnar mouka ókkol diya zabo. Ziyánottu maiyafuainde cíki aró oinno maiyafuaindóre cíkai fare fán, aró hítara fura koumor maiyafuaindóre cíkaibo. Ji, cúkuriya. One dase añáráre buzái diyé de híyanolla, hás gorí añára institute yián dase women empowerment babute dase ki gorér, tai añárattu eró dase howá boinan asé, one yiánor dase hás gorí añáráre buzái diyé de híyanolla beci cúkuriya, one dase mumikká onorar plan ki, yiáno buzái diyé de híyano cúkuriya. Tai añí dase hás gorí ei research ibár mazé one dase endilla oinno, mani institute ibár mazé endilla oinno oinno añárar ei dase bái boin ókkol research or mazé endilla dase participate, mani ki hoó, ei dase research ibár mazé, mani research or dinor mazé ekkán añár, mani ese mela fuain buli aijja hono bana ei dase fonna foijjí, fonna fori bade oinno endilla ei ki hoó, ei hono ekkán koum contribution no do endilla no hoó. Te tolla añára hás gorí field yiánor mazé, research gorí field yiánor mazé, one mani hondilla gorí ei dekór bo hondilla gorí buzór, añárar hás gorí mela fuain ókkol dase endilla research or mazé asé, ítarattú fottí ekzonottu participate gora foribó, ítarattú research endilla asé, cíkon sai, ítarattú research kengori gore, ítarattú koumor hal, halottú kengori, ei dase koumor hon hon halotor mazé asé, iín beggín zana foribó. Toi ítarar dase engagement, ítarar participation, one yián hoddúr buzó, ken hoddúr dekór, ken buzór. Toi ar keda dase ei onora dase hás gorí, mani, ei institute yiánor mazé uggwá hotá deputy education director hísabe asó, toi onor dase hás gorí advocacy area, one kengori dase hás gorí women empowerment yiánore añárattu ki gora foribó, women empowerment yián goitte añárattu ki gora foribó. Toi ar dase one ekkán añárar hás gorí ei zedún niki bái boinan ókkol asé, hás gorí boinan asé, boinan ekkán one ekkán ki message ekkán dito só, one tiyan dase añára zainto mone sar. Ar añára boinan tu ki goron sabo? Ji, cúkuriya onore, añára abar mouka diyé de híyanor mazé. Women, female ókkolottún research, RARA institute or mazé participate onnan beci zoruri. Kiyólla buli hoilé hítara dinottú dine dhoilla bodhoilla idea ókkol fabo. Dhoilla bodhoilla tará añárar Rohingya community r unseen story ókkol cíkit faribó, zanibó. Zaniyóre hítara aró maincóre hoit faribó. Aró critical báfan ókkol baribó, tarar dinottú dine baribó, ziyán loi naki tara ekkán bála ekkán solution bair gorí maincóre modot gorí faribó. Toi yiáne hítarare mojjut goríbo tarar mumó zindigir mazé añárar upcoming generation ore. Toi añí advocate gorí women empowerment hoóde ibáre, kiyólla buli hoilé añí biccác gorí maiyafuaintú zodi chance táke cíkibálla hítara furafuri contribute goríbo añárar fura koumore. Molla buli women empowerment or mani óiye de modot goró ítarare zetará muckilottún overcome ói aibó. Toi mor Rohingya koumor maiyafuaindólla mor torfóttu ekkán message óiye de, biccác goró tuáñr takotore, follow goró tuáñr cópnore, matter no gore zilla muckil óibo. Tuáñr abas hoóde, tuáñr contribution hoóde yián beci zoruri. Toi tuáñr research or torfóttun, tuáñr education or torfóttun aró maiyafuain ókkol ine añárar fura koumor maiyafuaindólla buli ekkán dorza kúlibo buli acá gorí. Ji, beci cúkuriya. One dase hás gorí añárar boinaindottú dase hondilla gorí inor mazé hás gorí mabla inor mazé engage on sa, ítarar ekkán dase, ki hoó, dóro aijja research hoóde ibá onora beggúne hoi faro, kiyólla gorá forede, research hoóde ibá añáralla kiyólla important óiye de, añára yián kengori, añára eddur endilla time ókkol dase spend gorí ar dase eddur kurbani diyaré, añára yiánor mazé kiyólla endilla raite dine yiánor mazé mehénnot así. Toi yián at the same time añárar boinainor ziín asé, iín beggúnottú iín cíkibálla beci zoruri. Ella endilla one hon añárar hás gorí buzái aiccó. Toi one añí acá gorí de añárar boinainor ziín niki fúnibo, iín dase cúndor gorí onor dase message yián diyo añárar boinaindóre, iín dase cúndor gorí follow up gorí dase beggúne tará hás gorí onora beggúne mehénnot gorí buli acá gorí, incállah. Toi añí beci cúkuriya añárar ei dase Samira Parminore. Añí dase next slide or mazé zaiyum de, añárar Mister Shwe Maung Thein. añárar de asé Praj Institute or mazé de asé media spokesperson. Hás gorí añí onoré diyan question goijjum, Suimon Tengore. Question goijjum de number first question óilde, kiyólla ei uggwá media spokesperson de asé, ibá important hás gorí research ekkán de asé, hás gorí institute ibár mazé media spokesperson kiyólla important? Es uggwá research institute diya. Toi media ibá de asé hás gorí dóro, añárar ei giya, dóro, añárattú oinno oinno, dóro, social media ókkol asé. Ei media hoó de ibá añárattú oinno oinno social platform ókkol asé. Facebook asé, Instagram asé, oinno asé, X asé, Twitter eriya. Oinno oinno endilla, ei añárattú oinno oinno ei social network ókkol, ei platform ókkol asé. Toi iín de asé, dóro, Facebook ot, Instagram mazé, dóro, Twitter mazé, X mazé, endilla onora hono ekkán de asé, endilla cover goró de endilla añárar hás gorí ei activities ín soler eriya. Añárar hono ekkán initiatives, añárar initiatives, añárar activity, añárar daily zindigi gorí, ínore onora endilla de asé, keéngorí cover goríbo no? Toi one de asé hás gorí, ese uggwá media spokesperson hísabe de asé, one ibá añárar hás gorí zon mane ki añára ei daily updates ókkol gorí Twitter or mazé, Instagram or mazé, Facebook or mazé, zetún niki añárattú ei dóro oinno oinno LinkedIn asé, oinno oinno endilla bout platform ókkol asé. Ine, inor de asé añárar mani hoddur ei de asé, añárattú in goron sa, in kiyólla gora foredde añárattú in. Onottú de asé añí hás gorí añárattú eddur kiyólla in buli in loi engagement táa fore. Añárattú inor mazé eddur kiyólla daily añárattú time diyar de asé inor mazé in gora fore. Ar daily niki activity ókkol zin niki gorí añárar in. Onottú añí de asé iyan fúnibolla sai. Assalamu alaikum warahmatullah. Toi hás gorí de asé onoré beci cúkuriya, hás gorí mani sual iyan de asé ekkán goijjón de Allah buli. Toi hás gorí de asé añárar Ra Institute or mazé de asé, Ra Institute hoó de iyan de asé ekkán online platform de tolla initially. Toi añárattú de asé ham gorí dine beggún de asé online or mazé gora fore. Toi hétolla buli añárar Ra Institute or mazé de niki research fellows ókkol asé, ar research fellow ín no kiyóre óre de asé research goré de, ar de asé tará activity ki goré hoó de ín de asé, ar de asé hon hon topic or zaiyóre de asé tará research goré de ín de asé añárattún, añárar oinno oinno báiyain ókkolore, oinno oinno báiyain ókkolore de ar de asé oinno international de asé stakeholder ókkolore de asé, mani zanai dibolla buli añárattú de asé social media mazé de asé uggwá media spokesperson zururot de hétolla buli ar zururot. Toi ar de asé añárar zedún niki platform ókkol, social platform ókkol asé, inor mazé de asé añárar activity ókkol de show gorí de asé, añára oinno oinno báiyain ókkol de asé research hoó de iyan importance ore buzi faribolla buli nizor de asé pilot crisis ókkol de asé fura duniyar muúntu de asé highlight goríbolla buli de asé añára oinno oinno social media ókkolore estemal gorí. Añára de asé forettu zai de asé añára media de asé añárar ham loiyóre de asé event based añárar report ókkol de asé, ar de asé situation based añárar article ókkol de asé añára duniyar muúntu de asé highlight goríbolla, manúic ókkolore zanai dibolla, añára ham gorí de in de asé fura duniyar muúntu highlight gorí añárar crisis ore buzíyore kessú hono solution aibolla buli de asé añí hoói de sai. Ji, beci cúkuriya, añárar ei de asé media spokesperson ore, Mastor Suimon Tengore. Ar ekkán de second question óilde, hás gorí añáttu zainte mone hoódde onottú. Onora endilla academicians ókkol, expert ókkol invite goró de iyanor purpose ki? Ki mani ki endilla moncá loi ki mone loi onora endilla research ki? Endilla fure dóro endilla different de asé country ttu onora endilla academicians ókkol, expert ókkol de asé invite ókkol goró. Toi ibá ki goró de ki, ibá ki institute iyanor ki visibility lla goró de, ar ki de asé endilla youth ókkolore de asé endilla develop goríbolla endilla dóro expert ókkol aniyore endilla beci qualified endilla trainer ókkol aniyore de asé, ítara de asé mani youth ókkolore ki develop goríbolla ano de, ar ki institute iyanor de asé visibility lla ano de, ar kiyólla ano de iyan ekkán ar zainte mone hoór, ar ekkán de asé one hás gorí iyanor mazé ki onor role ki bo, onor de asé process iyanor mazé onor ki role ki bo as a media spokesperson hísabe? Ji, hás gorí cúkuriya, mani sual iyan ekkán beci cúndor sual. Hás gorí de asé añára oinno oinno worldwide ottu de asé famous ókkol, endilla renowned academician ókkol de asé, endilla professor ókkol, endilla research expert ókkol aní de iyanor hás muloto mani óilde añára zedún research fellow ókkol, Ra Institute or mazé asé zedún researcher ókkol asé, ítara de asé research hoó de iyan kiyólla zoruri de uggwá community ttún, ar de asé research or perspective, ítarar zeén perspective, opinion ókkol asé, iín de asé share goríbo añárar research, ar Ra Institute ot asé de research fellows ókkolore, ar de asé tarare kessú de asé research or mazé motivate goríbolla, zeén niki research or mazé tará mane ekkán dedicate ói táke, híyanolla buli de asé añára giya mane research ókkolore world wide de asé añára dhaki de asé añára section ókkol loi, endilla mane training ókkol loi, presentation ókkol loi. Ar de asé yián aró yián buzá de añára research fellow hoódde be, añára research institute hoódde be de asé mane fura international community re de asé añárar giya Rohingyar torfóttu represent goríbolla buli óre, añárar crisis ore de asé tuli dóribolla buli de asé, mane añára taráttu kessú mane suggestion ókkol loi tará añárar pilot yián buzái duniyare de asé, añárar solution, añárar crisis ot de asé, mane hól ore hásil goríbolla ar de asé añárare ar Rohingya youth ókkol de asé motivate goríbolla research or mazé yiánolla buli de asé añára mane oinno oinno expert ókkol de asé mane ki gorí dhaki ar de asé research field or mazé tará de asé experience, expertise mane ókkol de, expertise ókkol de asé share goríbolla buli óre añára dhaki. Beci cúkuriya añárar ei media spokesperson añárar Mister Shomen Tengore, onek clear gorí buzái diye yiánolla. Añárattu hoddúr social media yó de asé, hoddúr importance. Ar añárar hás gorí iín gorónor zoriya de asé, añára iín kiyólla invite gorí de. Añárar de asé hás gorí main dream ki, añárar goal ki, one iín cúndor gorí añárar de asé buzái diye yiánolla beci cúkuriya. Añí de asé ar next slide zaiyum de, añárar de asé Muhammad Aziz, Master Muhammad Aziz óilde añárar de asé technical specialist. Zedún niki RAL Institute or mazé technical añárattu de asé problem ókkol asé, iínore de asé solve goré de. Toi añí ehón hás gorí Azizore diyan question goijjum. Question goijjum de hás gorí technical support ibá hás gorí student ólla hoddúr mani de asé ki hoó importance. One dóro ese uggwá technical specialist hísabe asó, RAL Institute or mazé zedún niki member ókkol asé, researcher ókkol asé, yián hoddúr onot mani ei technical support yián asé hoddúr importance, añárar báindora zedún asé area. Toi ítara de asé overall operations hás gorí, añárattu dóro endilla añára dóro 3 mace, 2 mace, 1 mace, 6 mace, bosóre endilla endilla añára bout dilla endilla, añárattu dóro ID card diya fore, oinno oinno, de asé ki hoó, technically endilla support lage de, endilla endilla jinis ókkol de asé añárattu gora fore. Toi iín onore de asé, iínore hoddúr de asé mani, ei contribution do, ar iín onottu mani añárattu technical support yián hoddúr importance añárar báindolla, yiánore de asé añí onore ei buzáibolla, on de asé añáre buzáibolla cesta gorir, ar ekkán de asé onor, e de asé rural area, e de asé technical ibá, skill ibá de asé hás gorí, one mani dóro ondilla añárar bái uggwá de asé, honokkán báiye ondilla face goijjé, honokkán muckil face goijjé, honokkán no buzér, endilla onek hotá, e de asé añárar báindor beggúnore zeddúr faro eddúr time loiyaré ekkán support goró. Alhamdulillah, beci cúkuriya. Toi yián de asé iín gorónor zoriya añárar báindor de asé ítarar, e de asé kamiyabi area. Ítarar dóro ítarar honokkán muckil or mazé asé, muckil yián to hól goijjó. Toi bái, hín to honokkán endilla, beci zorurot foijjé, honokkán, e de asé technical issue iyare honokkán kessú gorí no fare, kiyólla research hoó de iín or mazé bout dilla technical, e de asé problem ókkol, issue ókkol ói táke. Toi yián hás gorí onottu hoitó saiyum de, iínor babote de asé mani technical, ese uggwá technical specialist hísabe de asé, yián hoddúr importance, añárattu technical support hoó de yián, ar hás gorí RAL Institute or mazé member zin asé iín olla. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Foila cúrur mazé añí onore beca beci cúkuriya zanai, añáre floor diyo de Allah buli óre. Toi añí foila cúrut hoitó saiyum de technology zibá asé, technology hoi zibá hotá asé, ar ziyán ekkán technology hoó de ibá, ibá uggwá endilla sabi, zibá niki beca beci learners ókkololla education, hás gorí online education or ere mane access faibolla buli óre unlocking gorí de endilla uggwá mane technology. Toi technology support ar technology education sára beca beci learner ókkole barrier ókkol face gore, barrier ókkol loire struggle gore. Tará bolke ki cíkibo, technology r issue ókkololla buli óre tará online access loire dhoilla dhoilla mok ókkol hárai feler. Te yiánolla hoitó sai de technology support zibá asé ibá beca beci zorurot, kiyólla buli hoile technology knowledge ar education ar endilla support fadde óito gile technology zoriya zedekki niki learners ókkole tarár nizor goal ókkolore, ambition ókkolore fura goitto sar, inot fura gorí zedekki niki obstacle, challenge ókkol asé, inottún tará ba ki gori fare, azor óiyore ai fare. Te yián bade añár RAR Institute hoó de yiánor mazé rule regulation ki hoó de yián hoitó saidde gile añár daitto. Añí foila cúruttún ki ki gorí yián hoitó gile, technical specialized staff e añí learners ókkolore track, mane tarár process yián asé yián track goríbolla buli óre unique ID number ókkol banai. Te aró ki gorí endilla hoitó gile learners ókkolore tarár assignment ókkol, ar endilla online form ókkol, Ar tará keéngorí ore Google form ókkolottún tará data ókkol submit goríbo hoódde, yíanor mazé añí modot gorí. Endilla real time technical issue ókkolore añí face gorí. Zeén niki Zoom or mazé góli ore dhoilla bodhoilla technical issue ókkol, error ókkol face gorá za, inor mazé añí modot. Te aró ki gorí endilla hoóidde gile, Google form ókkolore design gorí ore añára dhoilla bodhoilla survey gorá fore añárattún, tarfor data ókkolore lage, te endilla assignment ókkol lage, inolla buli ore añára Google form ókkolore design gorí. Te technical specialist hísabe nazim. Te yíanor uore añí ekká mesal dite hoito saidde hoito gile, eggúa learner zibá niki tar assignment nan ekkán technical issue zoriya submit gorí no fare time or uore. Toi añí hétunor mazé tarare cúndor gorí modot goillám. Toi tará hétunor mazé añár modot fawar zoriya tará time or uore tarár ziyán assignment asé yían submit gorí faijjó. Tóile e moment ziyán accíl, yían dahá za cúde tarár confusion nan dur goijjó de, tarare aró kintu beca beci confidence ókkol diye ar operation solaibolla buli ore endilla ensure smooth process ekkán nelai diye. Te montún héndilla ar no óibo, kintu dilor bútottún aró nizottún confidence ókkol feel baribó, jozba faibo. Beci cúkuriya onore, añárar technical specialist Master Muhammad Aisar, beci cúkuriya. One añárar de asé technical support ibá hoddúr zorurot de hás gorí. Añárar e de asé research gorí de tomma diriya, research or mazé, research zani yíanor mazé technical support ó diyan hoddúr zorurot yián. One de asé añárar hás gorí buzái de yíanolla beci cúkuriya. Añí onore arekkán question goijjum. Number second question óilde, institute yíane hono endilla technology based hono ekkán course endilla, hono uggwá course endilla provide gore né, endilla offer gore né? Te ar zodi goille endilla hono gore né? Te goille endilla ki technical hondilla course ókkol de asé, ei de asé, ei technical support ókkol de asé, endilla hondilla course ókkol mani, ei de asé, mani hondilla ar zodi no goille, goille no goille ar hendilla hondilla technical support ókkol de asé, taralla extra endilla de asé, available asé yíanor mazé no, platform yíanor mazé. Te endilla asé né, ar ki nai? Ar de asé, ei technical support ó dibe, mani institute yían de asé, hondilla gorí de asé, mani zedún niki añárar hás gorí dóro, báiyain ókkol, oinno oinno báiyain ókkol, onno onno hoiban de asé, bout dilla problem ókkol de asé, táke, táke endilla dóro, time or uore de asé, hono ekkán submit gorí no faille, añárar to endilla hodún táke de, hodún paperwork táke, endilla añárar onno ze Google form de asé, giya gora fore, to endilla bout dilla mamela ókkol asé, to endilla technical, endilla one era hás gorí Google form bano hísabe de asé, point or, añára era de asé, dóro, ei uggwá point de asé, añára yar age de asé, process uggwá accíl de, añára hodún Google form de asé, ki goittám, ei point de asé, admission ei process or mazé de asé, endilla añárattu question answer ókkol táito, to báiyain de asé, endilla asé, ei apply gorí asé mazé de asé, ei question ókkol, endilla asé, question de asé, answer ókkol dito, to añára de asé Google e goittám hísabe de asé, ba bout, bout báiyain de email loi ar de asé, mani tará access gorí no fare, endilla bout dilla ei technical de asé, endilla tará issue ókkol face gorí de asé. To iín de asé hás gorí, añárar one hísabe re technical specialist hísabe de asé, one yían de asé hás gorí, báiyaindóre, añárar báiyaindóre hondilla gorí mani, ei de asé, ei mani, beggín cúndor cíke fán, zane fán, hondilla gorí tará de asé giya gorí do. Ar endilla hono añárattu endilla specific endilla technology de asé related endilla hono course tourse hono asé né platform institute yíanor mazé, to onottú hás gorí yían zainto mone sai, zainto sai. Ji, onoré beca beci cúkuriya. Arekkán sual gorí aiccé de yíanolla buli ore. Te hoito saidde hoito gile añárar institute ziyán asé, yíanor mazé ehón currently añára hono technology based course no di. Kintu óileyo añára endilla practical technical support di student ókkolor endilla learner research fellow ókkolor zorurot ziyán asé, yíanoré zahate ensure gorí fari añárar operation ore cúndor gorí smooth gorí solai loi zai fari. Endilla support ókkol di. To endilla hon kisimor technical support available asé, endilla hoito hoito gile, hoito saidde hoito gile, añára e support tun offer gorí, tarare di. Ki endilla hoito saidde hoito gile, añára essential digital skill ókkol cíkai. Ki hoito saidde hoito gile, Zoom keéngorí ore effectively estemal gore yían. Zoom or bútore dhoilla bodhoilla criteria ókkol asé. Ki ki endilla hoile screen share gora, endilla manage gora, manage breakout room gora, se dhoilla bodhoilla endilla sira sira room gori discussion sola fore, ede ede support gori. Tóile dhoilla bodhoilla aró ki support asé endilla hoile available. Google Form or mazé kissú ekkán data submit gora foribó de gile, assignment keéngorí upload goribo, zeén niki daily face goróde asé, inor uore añára technical support di. Tóile endilla aró ki support di endilla hoile, time or uore somosya ókkolore hol gorí di. Ki endilla hoile, mane session gorir, Zoom or mazé, session gorir de time or mazé, microphone on gorí farer, microphone on gorí voice no aiyér, tarfore zará endilla camera problem face gorer, endilla kissú account ókkol login gorí maze error dahar, inor maze añára real time assistant di. De asé ze niki distraction zeén asé, in bondo óibolla buli. Te endilla aró dhoilla dhoilla technical support ókkol available asé, in ki endilla hoidde gile, aró ki endilla hoidde gile Google Form ókkolore assessment olla design gora, survey gora, ar endilla attendance tracking goribolla buli ore, añára de asé endilla torika ókkol improve óibolla buli ore, añára ar endilla support di. Tóile añára support di ki endilla hoile, student ókkolore file kengori ore cúndor gori size loi ore bana, document ókkolore kengori ore raké, tarfore in hondilla zorurot rakile, tarfore digital submission kengori organize goribo, ino dahai. Tóile last ottún arekka hotá hoiye de, yián óilde broader objective ziyán asé, ere ki contribution di. Tóile añárar technical support añárar institutional goal loi ore align gore. Ere ki asé, endilla hoile añára foila cúrur maze accessibility ziyán asé, yiánore ensure goribolla sai, ze niki zeddún añárar learners ókkol asé, añárar institution maze tara de asé fully engaged zene táke online learning process or uore, hono ekkán barrier sára. Añárar institute buli hotá noi, ere institute yiánor maze join ói bade online related zedikkín technical error ókkol asé, in bekkín clear goribolla hono ekkán ar onno zagar maze apply goribolla yo añára endilla barrier no táka gori ore, añára inore ensuring oboicco gori. Tóile añára aró maintain gori de endilla efficiency, ziyánor zoriya niki student or time basibo, staff ókkolor time zate hefazot gori raki faribo. Tarfore zaiyore añára endilla technical in cíkai bade, zin añára real life or maze lage de hín cíkai bade, tarare nizore nizore empower gorai, empower, digital skill cíkaiyore, tarare future mokalla hoçé hoçé rasta zaibo de, hoñke hoñke zaile ki ki faibo de, endilla online processing bekkín dahai diyore añára confident feel gora fai. Endilla yiánor uore ekkán udahoron dite saidde gile, ek time maze uggwá learner, ziba niki assignment submit gorar maze ekkán issue hosto faiye, te file lo ki beci bodda accíl, te uggwá file lo zoma dibolla mane ki torika rasta no fa, kintu no far babote mui keén keén gori gora foribo de yián cúndor gori dahai dilam. Te dahai donor fore student ziba learner accíl, iba de asé añáre endilla ekkán hotá hoiye, ji añí ehón gori faijjí, te beca beci gori añár assignment gán submit goribolla dahai de de Allah buli ore. Te a small action ziyán asé, yián ekkán mane ekkán endilla lasting impact, impression di za, yián buzai sai uggwá. Beci cúkuriya añárar technical specialist ore, aizore beci cúkuriya, onora hás gori añárar zedún bái endilla ei face gori, one inor de asé beggúnore, ei de asé the best, ei de asé level loi de asé, one try gori de asé, in beggún ei solve gori de yián beci cúkuriya. Toi añí ar uggwá de asé, ei next slide zaiyum de, añárar de asé Muhammad Anis, Master Muhammad Anis, añárar de asé communication director. RAA Institute or maze communication director, añárar Master Muhammad Anis. Añí Anisore fusár goijjum de, aijja duiyan question fusár goijjum, as a communication director hísabe. Toi añí hás gori Anisore, aijja de asé, dóro, añárattu báiyain de, endilla noiya noiya báiyain ókkol asé, beci, ei, ki hoó, ei course ókkol join óibolla saá, ei contact gore, te as a communication director hísabe de asé contact gore, te contact gore ítara báiyain ín, te contact gori baade báiyain ín loi hondilla uggwá ki interest asé, ítara loi time ot respond goron ítarare. Toi yián saiyum ar báiyain de asé ekkán ítara loi, ítara ekkán satisfactory de asé ítara respond fane. Yián o de asé añí, yián sótte hás gori zainto sai. Toi institute ot de asé hás gori ese uggwá communication director hísabe de asé yián loi, mane hondilla gori collaborate gorer hás gori institute yián de asé ekkán development olla ar yián. Dóro, manúic uggwá, ese uggwá communication director óile yián beci zon responsibility yián o. Kiyólla añárattu communication tákile añára mumkin gori beggún gori aijjum de. Hono ekkán ham goribar age añárattu communication build up gora foribo. Toi yián beci communication yián beci importance. Toi yián de asé one kengori endilla ei ki hoó, ei añárar expert ókkol loi ini endilla communicate, mane ei research añárattu institute ma bout dilla section ókkol sole, toi section ókkol sole hísabe de asé one ítarare kengori approach gora óibo, endilla expert ókkol loi, mane endilla onottu endilla ei Ekkán zimma asé hísabe de asé, endilla onor dekíle, endilla onor gua, dóro, folona professor gua bála óibo, folona oinno mastor gua bála óibo, folona gua endilla gua trainer aile bála óibo, folona gua endilla gua speaker aile bála óibo, endilla, endilla onor gua expert dire hás gorí. Endilla onor hon, onor de asé ekkán communication director asé, endilla onor tu hon hon, itarar loi endilla network build up asé né, iya ekkán da. Ar oinno oinno onor de asé endilla academic expert ókkol loi are hás gorí. Hono gua de asé, any de asé dóro, ei section solla, endilla hono gua añára talk show, ei de asé ki hoó, ei section ókkol, añára endilla weekly section ókkol, oinno oinno de asé, añára endilla different topic or de asé, endilla ei meeting ókkol area, zeniki añára tu discuss gorí are, añára institute ekkán de asé, betor añára ekkán endilla decision loi fari. Kiyólla, añárar Foilacuror modde añárar hamor in beggúnor de asé communication iyan beci importance. Añárar communication bála óile añárar mumikká ham gorí faijjum de. Añárar communication bála óile añárar mumikká ham gorí faijjum. Añárar communication bála óile añárar ham de asé mumikká zaibo de. Iyan beci importance. Toi ar hono honikkan endilla hono ki gota ede asé endilla relationship ekkán communication director gote asé ekkán relationship build up táa fore. Toi maincór uggwar hotábattara gom óile, hotábattara siye bain gom óile, hotábattara manúic ibar loi hotábattara ekkán gom óile, toi manúic ibar tara afosor maze bana duzon táke niki, ekzon ekzon communication gom no niki, ekzon ekzon cúndor fúañti tái no fare. Iyan ekkán very simple example. Dóro, duwá manúic afosor maze asé, ekzon ekzon communication bála nai, ekzon ekzon afosor maze hotábattara thík nai, ki óite fare? Thík giyan no táke, ki no táke, ede asé, ei ekkán, ei ador muhabboti hamdordi no táke. Ine ar ki, etolla relationship ot iyan beci importance. To onor to hindilla, ei one ki bábe báindore hindilla respond goro, ki oinno hindilla, ei hás gorí, añárar zedún niki ere Rohingya Institute or modde ehón asé, onor hindilla contact gorotte beci asé. To itarare one hondilla gorí itarar ekkán satisfactory, itara beci sai sai nai gorí din din ekkán respond done, toi itarar loi hindilla ei communicate gorí aile, itara contact gorí aile, itarar hindilla done. Ar de asé báin hínor diba, de báin hínor hondilla gorí keep in touch rakobo, báin hínor hondilla gorí ki ki gora fore, ki ki gora no fore, er admission process olla, ese uggwá communication director hísabe de sonot añí hás gorí beggín zainto sair ek zaiya, te one añáre buzai buli añí ei cúkuriya, iya, acá ummid gorí. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añárar instructor sábore beca beci cúkuriya. Aijja talk show iba organize goijjé de híyan goijjé, ar one ziyan añáre question goijjé, mashallah, ekkán beci cúndor ekkán question. Toi iyanor maze añí foila cúrur maze hoito sair ki buli hoile, añárar institute or development olla buli hoile añárar de asé ziba collaboration asé, iba asé beci effective collaboration asé añárar, inshallah, ziniki student ókkol asé inor loi. Toi foila cúrur maze zara añárar hañse student ókkol añárar loi giya, añárar hañse admit óiye, ziniki admission loi, itar loi añárar de asé beci bála gorí zeddúr fari heddúr añára itarare cúndor gorí ore time gorí itar loi communicate gorí. Ar itarattún añárar institute or maze admission óibolla buli ore kissú añárattú asé niyom kanun ókkol asé. Niyom kanun hín de asé itarare cúndor gorí ore kibabe goribo, step by step, honnán by honnán, honnán by honnán zaibo, hín de asé itarare cúndor gorí ore buzai di. Toi tarfore tarare fottí ekkán A to Z clear, A to Z clear gorí ore de asé itarare añára ei final porjonto zaire añára tarare cúndor gorí ore admission di. Toi mashallah, itara híyan loi ore de asé beca beci cúkuriya gore, beca beci mani añárare de asé appreciate gore, kiyólla añárattú de asé endilla ekkán institution or maze fottí ekkán systematic añára tare tare ekkán añára ki manúic ókkol bogara rakkíri, híyanolla buli. Ar de asé añárar ziba niki institute or development olla buli ore de asé, de asé ziniki añárar bála bála academician ókkol, research expert ókkol, community leader ókkol asé, itarar loi ore de asé, añí de asé, mani ki ókkol gorí, ei, tarar bála bála insight ókkol faibolla, tarar idea ókkol faibolla buli ore, añára itarar loi ore communication ókkol gorí, zene añárar institute ziba asé, iba ehónottún aró mumikká kengori torki zai faribo, kengori kamiyabi zai faribo, iyanor babote añára de asé itarar loi ki gorí, bála bála taarifat ókkol gorí. Yar fore zaire añárar zinniki bála bála academician ókkol, research expert ókkol, zinniki bairor professor ókkol asé, itarare de asé añárar institute or maze aiyóre section ókkol dibolla buli ore añára itarare beci bála gorí approach gorí, zenniki añárar mission vision ókkol, añárar aim and objective ókkol, añárar activities ókkol dikké ókkol itarattú uggwá mani alok gorí uggwá kúci ai zagói, alok gorí uggwá impression ai zagói. Añára ken smoothly mani e hamanore salai loi zai de híyan maze itara añárare beci ki gore, appreciate gore. Toi aró añára héndilla bála bála outside speaker ókkol, héndilla professor ókkol aní, bála bála héndilla lecture ókkol, motivation ókkol, encourage gorí, jinis ibáttun fuainde cúndor gorí bála bála mane ki ókkol saiyaré, añárar hañsé endilla zin niki professor ókkol asé, ineyo beci kúcir sáte añárar hañsé aiyaré ki ókkol lecture ókkol, section ókkol. Tóile añí de asé ítarar lói mane communicate goríbolla buli re, foila cúrut ítarar lói añí de asé by zar lói, mane zar lói zeddúr gorá foré dur by contact lói gorá foille by contact lói gorí, ar endilla email ottu gorá foille email ottu, WhatsApp ottu óile WhatsApp or maiddome óile WhatsApp maiddome, Zoom or maiddome óile Zoom or maiddome. Tóile mane añí e system lói re de asé, ítarar lói re báfe communication gorí añárar relationship un build up óibolla buli. Beci cúkuriya añárar communication director re. Onoré second question goijjum de, hás gorí 1 minute or maze ki gorí hoibolla, e beci gorí añárattu aró ei asé, ei member ókkol asé, hás gorí onoré yián 1 minute diya giyé. Toi añárattu time ekka beci limit. Toi one de asé hás gorí onor ekkán engagement, hás gorí community, ibár lói de asé añárar community lói ekkán engagement, hás gorí kiyólla hén óile, ítararé buzíbolla, ítarar hál haliyotore buzíbolla, ítarattú ki lager, ítarattú ki support ókkol lager, ítarattú ehón ki, ítarar hon hálotor maze asé, ítarar ekku communication director hísabe research team or maze, toi ítarar inore de asé añárattu hás gorí advocate goron, hon hálotor maze asé, honettu hattú ki lager de, hone ki challenge face gorer, ki difficulties ókkol asé, inore. Yián añí hás gorí onottu zainto saiyum, ar de asé communication hoddé yián duniyar maze hoddúr effective de yián, añárattu yián hoddúr importance, hoddúr, mane effective communication hoddé yián, hoddúr important asé yián, hás gorí institute ibálla. Kiyólla, one ze communication director hísabe asó, onore óito fare 20 zon, 30 zon, 50 zon fuainde macor bútore de asé message di. Toi ítarar lói ono de asé, ítarar lói uggwá ei de asé ki hoó, ei hondilla, mane keep in touch asé. Yián beci importance. Ítalla ar de asé, one ehón de asé hás gorí role ibá play gorer hísabe de asé, ki híndilla de asé, mane onor híndilla contribution bo, ki contribution de asé, as a good communication director asé, onor hoddúr Royal Institute or maze hoddúr híndilla gorí faijjó, onor de asé 1 minute time diya zar. Ji, onore beci beci cúkuriya. Thank you. Ji, añí de asé zin niki añár hañsé communicate goitte aiyé de fuain ókkol asé, mane báin ókkol asé. Ítarar de asé añí beci sobse zeddúr age fari, eddúr añí tarare time dibolla, tarare response dibolla buli ore kucíc gorí. Ar de asé añárar institute ibá de asé community lói ore beci actively engage, ar uitará lói ore zetará niki añárar community maze endilla bála academician ókkol, educated youth ókkol asé, zarattú niki añárar institute or maze aiyóre admission óito mone hoór, endilla uggwá professional uggwá academic researcher óito mone hoór, uggwá author óito mone hoór. Toi itará lói de asé añára beci bála gorí tarar main tarar addeka need ki, yián de asé añára ki gorí beci focus di tarar zene zorurot fura gorí fari. Tarfore zere uggwá academic institute or maze communication, effective communication hoóde yián de asé beci hoite beci dorhari. Zodi ki héndilla academic institute híbare lamba time zodi ki mane sustainable rakí loile. Añárattún effective communication hoóde híbare asé beci hoite beci important, organization or ekkán aim and objective hoóde yiánore añárattú ki goríbolla, hásil goríbolla. Zen niki héndilla ekkán academic success ore achieve goríbolla, ekkán héndilla positive academic environment ore promote goríbolla, héndilla team spirit ore baráibolla, héndilla team work ore zen añára peacefully salai loi zai fari, ar héndilla añárar loi ekzon loi ekzon keéngorí ekkán strong relationship tákiyum, yiánore tigai rakíbolla buli ore añárattu effective communication hoóde ibá team or maze añárar institute ekkán, zehón ekkán academic institute or maze beci dorhari. Tarfore zere añára asé añárar institute member e beca beci contribution ókkol diyé de asé. Kiyólla buli hoile añárar endilla zin niki báiyain ókkol, añárar ede student báiyain ókkol, boináin ókkol asé, itaralla de asé, endilla báittu lecturer ókkol, báittu endilla bála bol academician ókkol, endilla research expert ókkol aníyore, itarare lecture ókkol dibolla buli ore, section ókkol dibolla buli ore, tara yattú aró muúmikká keéngorí tarar study re torki loi zai faribo. Inor babute bafiyore, endilla aró bout manúic ókkolore de asé, aníyore añára ki gorí, ede tarar section ókkol invite gorí ore, section ókkol diya bái, aró héndilla muúmikká manúic ókkole ki goittó sar, añárar ore ki goittó no sar, manúic ókkolor azu tamanna re ki asé de nai de, híyan de asé, añí bála gorí observe gorí. Ji, cúkuriya, instructor sáb. Ji, onore añárar communication director ore, azgori communication yián beci important. Añárattu communication ekkán build up lakón sa, yián beci important. Lakón sa no, añárattu yián must táka foribo. Te ekkán institute or maze, mane just onora añára hom example diyum, ere to uggwá hotá hodukkún fuain asé, hodukkún member ókkol asé. Mane just añára duwá maincór bútore communication no táile añára de asé bout dilla óite táibo mamela. Te yíanolla onora beci cúkuriya, one alhamdulillah, yíanor mazé beci cúndor asé role play goródde yíanolla. Te jazakallah. Añára de asé ibar last, añára de asé monitoring director. Añára de asé Master Misbahur Rahman. Toi Misbahur Rahmanore añí aijja diyan question goijjum. Ese monitoring team director hísabe de asé RAA Institute or mazé. Añí diyan question goijjum de hás gorí. Misbahur Rahman de asé role, ede asé ki ibo, institute mazé role ki? Misbahur Rahman ki role play gorédde? Misbahur Rahman ki ham gorédde? Yíanor de asé Misbahur Rahman tái fusár loiyum. Ar de asé Misbahur Rahman te híndilla hon monitoring uggwá system eriya. Dóro student de asé question ókkol de, ba ende de asé ei member ókkol zedún asé beggúne answer ókkol submit goré. Toi ítara de asé inore kengori monitor goré. Ítara goijjé né, no goré né, toi ítara hotún ma goijjé, in kengori monitor goré beggún. Toi Misbahur Rahman endilla dóro yar age uggwá hotá aijja yián gorédde, role yián play gorédde, bout de asé aijja uggwá hotá bosórottú gom gorí diri, gom gorí diri, bosór 2 bosór óiye, toi yián hondilla gorí Misbahur Rahman yián gorédde, yar age goijjé, ar ehón hondilla gorí yián play gorér. Toi yar ekká de asé Misbahur Rahman hás gorí ei social media de asé hás gorí añárar institute de asé ekkán yiánor de asé hondilla gorí monitor goré añárar dóro activity ókkol asé endilla bout dilla ókkol asé añára zin niki publish gorí one post ókkol gorí, inore de asé hondilla gorí, ei de asé present goré bono. Toi yiánor hás gorí añí ei Misbahur Rahman te cúndor de asé, ei añára beggún de asé hás gorí zanibolla sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onore beci beci cúkuriya, añáre yián mazé hotá hoibolla moka diyé de yíanolla. Añí hondilla role play gorí hoódde yián na, ói de RAA institute or mazé hondilla role play gorí hoódde yián na. Hondilla monitor gorí yián goródde óile añí monitor gorí de añárattú endilla daily analytical question asé ar weekly section ókkol asé. Añára daily analytical question hoódde hondilla monitor gorí hoilé añárattú giya section, giya añára instructor e question ókkol diyé hín timely, time deadline diyé de, íbar mazé ítara timely submit gorén né, ar ítara actively participate on né hínoré añí attendance goríyaré, ar añárar CSC team asé de éçe submit gorí, baade zetará actively participate no ór ítararé añí communication goríyaré ítara kiyólla giya participate no de reason gán tuaiyaré añí ar CSC team or mazé zoma di. Ar añí social media re keéngorí giya gorí hoódde yián óilde, añárattú endilla añárar RAA institute or mazé social media giya media spokesperson asé de íballa añí loi giya goríyaré solai nizai, hondilla monitor gorí hoilé giya social media mazé honó ekkán activity update di híinoré añí keéngoríyaré handle gorí baade ar giya post ókkol gorí híin cúndor iyaré maincé saár né keéngorí giya goré híinoré giya gorí. Ji, cúkuriya. Añárar Mizanur Rahmanor beci, one de asé, añárar activity beggúnore de asé cúndor monitor gorór, báiyain de asé daily, ei de asé, ei answer ókkol submit goré né, hon hon time ot goijjé, hon derattú, ei de asé, ju time ot gorí faijjé né, ei de asé time endilla obaiju óiye né, toi onore añí beci cúkuriya, one de asé añárar endilla time diyaré asé goródde yián, yián ekkán beci dhoóñr big sacrifice. Toi ei de asé, hás gorí second question di onolla, ar de asé hás gorí, añárar giya hísabe de asé dóro, uggwá, ei class iín ziín asé añárar dir, iín beggín de asé virtual ó. Añára physically hono section ókkol endilla class ókkol no dí, virtual asé class hísabe de asé, iínore de asé hás gorí, dóro, ei section ókkol ni, ei, mane, dóro, endilla de asé, ei daily analytical research question ókkol. Toi iínore one hondilla goríbo, manage goríbo, no? Endilla daily point de asé assignment ókkol asé, iínore one hondilla gorí manage goríbo. Karon añára ibá physical no, no? Physical no hísabe de asé, virtual gorí hísabe de asé, mane virtual óile through online siriya, ne? Toi ar de asé, ehón hondilla mani, onottú asé dóro, ei monitoring de asé, eba hoddúr de asé importance, añárattú ekkán de asé dóro ekkán beci high quality learning ekkán platform de asé maintain goríbolla monitoring ibá de asé hondilla importance. Toi yián goillé añárattú point ot añára positive outcome dekkím de, point ot development, point ot de asé endilla improvement, point ot de asé endilla hás gorí ei ki hoó tarar daily zindigi tarar ham ókkol gorí, iínor maze tarar kamiyabi riya, no? Toi iín keéngorí añára dekkím bo, no? Toi onora yiánor de asé hondilla gorí cúndor gorí de ki hoó, ei dekó bo, no? Toi yián hás gorí onottu añí cúndor asé, ei añára fúnibolla sai. Ji, añí hondilla monitor online class ókkol táke diya daily section, daily weekly section ókkol táke diya fuain actively participate on né ar Ítara cúndor fúner né effectively baade ítara timely uiththé né, híinore añí attendance ókkol gorí giya baade ar assignment asé híinore añí giya gorí baade. Ar añárattú ennán monitoring gorá de online section or mazé ennán kiyólla zoruri hoilé giya añára ítara cúndor timely uçíle ítara cúndor cíki faribó baade. Cúndor aró cíki farer né, ar ítara cúndor class or mazé giya actively uçér né, mazé edde gottú aiyé, edde gottú zargói né cúndor fúner né, ar ítara zodi cúndor fúnile ítara muúntu zaiyaré keéngorí research leké ennán zanibó. Baade ítara zodi daily question fottí ma participate goré hoilé ítara writing skill ore bari aibó baade. Daily, weekly section fottí uçíle ítara keéngorí research uggúa design goré, keéngorí leké híyanore mumkin beggúne zani zaibó.